Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin. Allah, salatullah, salamullah, ala Yasin. Billah, Allah, tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah, Allah salatullah. Mandum, mandum. Ala Taha Rasulillah, salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Piléh-piléh Nabi neuyue, piléh judoh, piléh-piléh, beutapiléh, piléh lagée nyang ka meucok. Neujak bak khanduri, na uruek saboh, igroe hana na uruek, reubah hana. Teungoh pom aspal lam muka, su teupeue. Siblah muka ijak teupeue atau teupeue ulée. Igoe tali keuneuk. Itampoh nomor, guys. Hai tung li deh. Toh cit nyoe, mak ngon yah. Meu'ah beuh, meu'ah beuh. Mak ngon yah. Bah pih na pancuri. Awak pih tabu-tabu. Dan teudak. Bodoh antok. Peue keulemak. Nyan aneuk lôn. Mak deh. Mak deh. Peue kheun lé ureueng? Gob, gob. Tanyoe pancuri nyang gob, peue kheun? Pancuri. Hana nguku ureueng, bak bèk ngon. Hai tung li, ngon hai meungon li, awak gampông hai boh yuem li. Ketika orang lain tak menerimamu, ibumu tetap menerimamu sebagai anaknya. Pergi ke Madinah, pergi ke seluruh penjuru dunia untuk mencari ilmu. Ketika engkau pulang ke balai kampungmu, di hadapan gurumu, engkau hanya seorang murid tak berubahnya. Bak pih gurèe nyan hana jialeh bak ngon Quran. Tanyoe ka jeuet Tuhfah, ka jeuet Mahalli, ka jeuet jih, ka jeuet nyoe. Ingat, di hadapan gurumu sekalipun yang tak bisa baca Tuhfah, tak bisa baca Mahalli, engkau hanya seorang murid yang pernah diajarkan alif, ba, ta, tha. Meurumpok guru SD, guru PJ jameun, I, N, ini, B, U, Bu, D, I, D, ini Kerbawati. Dia guru. Man la adaba fahuwa dabbah. Siapa yang tak ada adab, dia binatang. Ureueng hana adab binatang. Leumo takoh umpeueng, tabri ie, taboh ie tira, tabri lhok jih nyoe, tapeugleh jambu. Teungoh takoh umpeueng, ateueh aki lé doi, hana adab leumo. Aneuk murid, adapun aneuk nyang hana adab ngon ureueng chik, hana adab ngon gurèe, leumo. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina, wa sahbihi ajma'ina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukran lillah, salatu wa salamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullah أطيعوا الله، توبوا إلى الله توبة نصوحا لعلكم ترحمون. وقال الله تعالى في القرآن الكريم: نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال في آية أخرى: وإنك لعلى خلق عظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وقال في حديث أخرى: من أحيا سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن كان قولي هذا مرضيا عندك فافتح قلبي وقلوبهم وسمعي وأسماعهم وبصري وأبصارهم واهدني وإياهم إلى صراطك المستقيم. اللهم اجعل ما أقول وأفعل هذا خالصا لوجهك الكريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Tidak langkah yang pertama, sama-sama tapuji Allah nyang ka geubri keuseumpatan serta keuseuhatan bak malam nyoe, sehingga lé tanyoe bandum dapat kembali tameusaho bak teumpat nyang mulia, bak teumpat nyang teucinta, bak teumpat nyang tagaséh tasayang, bak teumpat nyang geuridho lé Allah. Niet tujuan tanyoe bandum hanya saboh, untuk tamita ridho Allah dengan tapeugét sedikit acara malam nyoe dalam rangka memperingati kelahiran Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, salawat yang berbungakan salam sama-sama kita petikkan lalu kita sanjung sajikan ke pangkuan Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga ke keluarganya, juga ke para sahabatnya yang ka ikut membantu Rasulullah dalam geuba agama Islam yang mulia. Doa serta restu bersama untuk para alim ulama, baik itu ulama salaf maupun ulama khalaf, ulama mutaqaddimin mutaakhirin yang muktabar keduanya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, yang sama-sama kita muliakan kepada Al-Mukarram wal Muhtaram Ad-Da'i ilallah, guru rohani kita bersama, ayah rohani kita bersama, yakni Abu serta keluarga yang tercinta. Kita muliakan kepada Abati, kita muliakan kepada Abiya, dan juga pada bandum tuan-tuan guru yang na bak dayah yang ka geubantu Abu dalam menggulirkan pendidikan dalam dayah yang sangat beliau cintai. Selanjutnya, kita muliakan kepada bandum gurée-gurée kamoe nyang ka hadir bak malam nyoe, kepada Bapak Geuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, Tuha Duek, Tuha Pakat, bandum nyang ka berhadir. Juga kamoe muliakan kepada bandum handai kaulée cerdik pandai, ayah-ayah, abang-abang, adun-adun, yah cék, yah ngoh, yah leuet, yah wa, dan yah-yah laén nyang ka trok bak malam nyoe. Juga bunda-bunda, umi-umi, mamak-mamak, poma-poma, tante-tante, mak yek, mak bit, mak ni, mak neh, bah pih hana maneh, dan mak-mak laén nyang ka trok bak malam mulia raya nyoe. Kecintaan, kesayangan kamoe kepada bandum para santriwan santriwati, juga siswa dan siswi, bandum adik-adik kamoe nyang ka berhadir bak malam nyoe. Doa tanyoe bandum malam nyoe, semoga lagée Allah geubri tanyoe meusapat bak acara perayaan Maulid Nabi bak malam mulia nyoe, beumeunoe keu teungoh watée uroe kiamat lam syeuruga geubri meusapat ngon Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Waduh, Bang Adam meunoe. Nyoe mak kan? Nyoe seubeuna jih kon cék mimbar. Cék ureuëng ceuramah. Lam peugah kon rayeuk mimbar, cék ureuëng ceuramah. Lôn ka hék lôn jak-jak pidato maulud, meuliki maulud, tapi pajoh bu hai teuh rayeuk lé. Memang ka jeuet keu aplikasi bawaan. Memang ka ubé nyoe, itulah kodratnya. Mak beuh. Lôn mak kan? Nan turi lôn lewat roh. Bak YouTube na lôn kalah. Mak. Na jeulaih tu apa na keunan? Jeulaih? Lam balée na jeulaih? Hai guys. Likot na jeulaih? Nyang bak jalan na leungoe? Nyang na leungoe bak di huleuen jak duek ju. Ka siap deungoe pidato mak. Malam nyoe mak, unzur ma qala wa la tanzur man qala. Perhatikan apa yang disampaikan, jangan lihat siapa yang menyampaikannya. Neudeungoe peue nyang geupeugah, bék neukalon toe peugah, saban nyang neukalon toe peugah, hana neudeungoe, aneuk manyak baroesa. Nyang keu awak nyan meuiek goh gleh darah kaya peugah haba ceumbanggo. Meunyoe beutôi mak neucok, nyang hana beutôi neutinggai. Karena meunyoe haba beutôi bah pih teubiet bak babah até, payah patéh. Kon bak babah ureueng, bak babah até teubiet, awak droe meudasi peu asée peu até tu. Peue? Sama kan? Até kan? Ateueh nama haba beutôi ayah bah pih bak babah até payah patéh. Bak uroe Nabi Nuh, nama Nabi Nuh Abdul Ghaffar. Gobnyan geujak, na saboh até buta siblah, muka hana lagak, mata cit siblah. Geukheun Nabi Nuh, "Leupah brok até nyoe." Deungon idin Allah Taala, até meutuwah nyan jipeugah haba. Karena nyan ka Allah idinkan mandum jipeugah haba. Jaroe jipeugah haba teungoh uroe kiamat. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Pada hari Kami kunci mulut mereka itu. "Wa tukallimuna aidihim," berbicara tangan mereka itu. "Wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Kaki mereka itu menjadi saksi terhadap apa yang telah mereka kerjakan semasa di dunia. Ketika Allah mengizinkan, tangan pun akan berbicara. Ketika Allah izinkan, batu pun akan berbicara. Rupa jih até nyang geukheun Nabi Nuh meunoe leupah brok, geupeu idin Allah Taala untuk jipeugah haba. Maka ikheun lé até bak saat nyan, "Wahai Nabi Nuh, droe toe neuhina. Meunyoe neuhina peuncipta lôn, sama dengan droe neuhina Allah Taala, karena nyang peugét lôn Allah Taala. Tapi meunyoe neuhina lôn, lôn andai kata jipeugét droe, andai kata jipeugét droe, lôn droe peugét, lôn keu lagée nyoe peugét." Meumameh jih lagée abang nyan. Ikheun lé até, "Droe toe neuhina, meunyoe neuhina lôn, lôn nyang jipeugét droe keu lagée nyoe peulagak." Berarti nyang kon neuhina lôn, droe neuhina peuncipta lôn, sama dengan droe neuhina Allah Taala. Maka lheueh geudeungoe ucapan até nyan Nabi Nuh, geumoe meutok-tok lheueh nyan. Hantom pernah geukucilkan lé meusaboh binatang. Sehingga lheueh nyan keuh nyang geuhôi nama Nabi Nuh, arti Nuh menangis. Kayém geumoe lheueh keujadian nyan. Ingat teulah pakon roh lagée nyan. Rupa jih mak tanyoe mak, meukeu binatang hana brok akai. Ubit lom maka. Lam hadis Nabi peugah peue, "Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama." Sayangi apa saja yang ada di bumi, maka malaikat di langit akan sayang kepadamu. Nyang na lam bumoe geuyue sayang, nyang na lam bumoe geuyue gaséh, bah pih binatang, kecuali binatang nyang sunat poh. Kecuali binatang nyang geuanjurkan untuk tapoh di tanyoe, nyan hana peue-peue. Adapun binatang nyang hana geuanjurkan untuk poh, geuyue sayang jih, trok bak binatang geuyue sayang. Cuma nyoe keu binatang geuyue sayang, keu ureueng ka hana payah peugah. Hana leungoe lé goe hék buah. Na leungoe mantong mak? Geuyue sayang. Bak uroe Nabi Sulaiman teungoh geuéh, lôn teuingat hak mantong. Teungoh geuéh Nabi Sulaiman, tiba-tiba na saboh tidong ijak-jak ateueh dada gobnyan. Ijak ateueh dada Nabi Sulaiman, sehingga gobnyan, adak bahasa tanyoe mak, tacukeh ngon jaroe jos. Tatapi, watée geutapi tidong teupupo lam bintéh tidong. Ibudoh tidong ijak bak Nabi Sulaiman, ikheun dikira, "Nabi Sulaiman, pakon meunan hak cara puéh lôn? Pakon meunan hak cara pupo lôn? Hana yo droe teungoh di dikeue Allah Taala uroe kiamat geupeurtanyakan pakon lagée nyan peubuet lôn. Hana yo droe Allah Taala pakon lagée nyan geutumpom lôn." Meuteut-teut Nabi Sulaiman geuleungoe peurtanyaan tidong nyan. Rupa jih trok bak binatang tanyoe payah tasayangi. Ini barang gaho. Nabi Sulaiman seorang nabi, gara-gara geutintak tidong nyan ipupo lam bintéh, itanyong lé tidong, "Hai Nabi Sulaiman, hana yo teungoh uroe kiamat geupeurintah?" Maka bék jahat, meukeu tidong jih jahat. Teumasuk cara teuk broh geupeugah lam kitab. Watée keuneuk teuk broh geupéh-péh lé. Geugok-gok kayée lé. Kadang uroe keuh na tangguk teungoh bulan madu. Jiteumé wée, tayang awak nyan jiteumé jok bali bak Abu Daud ini. Nyoe batée ni watée beuna tanyong bak Abu teungoh watée buet drah nyoe lagée nyan. Watée keuneuk teuk broh geupéh-péh lé, kadang na tidong, kadang na binatang jiiwéh, jiithée. Muphom ka? Trok keunan mak neukalon geuyue jaga. Geuyue sayang. Kiban neukalon lam agama nyoe. Tanyoe keuneuk toh ié, teukeudi na ruhueng bak tanoh. Emang na ruhueng, teungoh tajak-jak lam lampôh sakét teuk pruet. Teungoh tamita tapat toh na ruhueng tanoh saboh teuingat, "Wow, rezeki nompok ni." Anjing kudu barang apa talah nyan. Pakon han geubée troh ék lam ruhueng bak tanoh nyan? Dua alasan jih. Meunyoe lam ruhueng nyan binatang udut lagèe tidong, 'oh ban tapeuduek lumpur Lapindo tanyoe keumah mai. Tapeuduek ék tanyoe maté ya. Tatoh ié lagèe tsunami. Kadang di teungoh rapat binoe cit dalam. Teukeudi binatang cék. Teukeudi lam uruek nyan beurok keu binatang rayeuk lagèe uleue, iteubi coh uleue tanyoe. Keumah tanyoe. Jeulaih-jeulaih dah, itu bulan amin lah. Kok kan nombor? Nombor? Peue inti jih, trok keunan mak neukalon. Geupeugah lam kitab, na bak kayèe, ka na model bak kayèe. Na ruhueng jih, na ruhueng. Bak kayèe cit na ruhueng, nyan ladôm ureueng. Oh, watèe jak toh ié deungon jih. Lagèe pat toh ié Banda Aceh ureueng nyan. Nyan lam ruhueng nyan, nyan teubiet jangak, taka lé jangak, bèk adalah jangak. Leumpung gob dapur ada nyan. Han geubri, trok keunan neukalon mak tuha. Moho beumuphom. Hana lé ngon lé. Woe teuma bak teuk meunoe lé, nyang keuneuk lôn peugah peue Nabi Nuh meunoe. Nabi Nuh meunoe gara-gara geukheun keu até nyan, geuteu'euk lé até. Nabi Nuh droe keuneuk hina. Nyang hina lôn, lôn jok peugöt droe keuneuk nyoe, peulagak peugöt droe. Berarti nyoe keu lôn hina, lôn hina peuncipta lôn. Teungab Nabi Nuh. Peue nyang keuneuk lôn peugah? Kata-kata até nyan sadar Nabi Nuh hana geupeukhèk lé saboh binatang. Sadar nyan. Ateueh nama haba gèt bah pih bak abah até teubiet payah maté. Nyang ék teuma nyoe ureueng bak até. Jibeurah lé apa? Keucil teuma. Nyan, keumpat lé. Nyoe ka pih na kalon cék-cék lagèe nyoe, enteuk pih lôn peugah nyan jeuet meucok lôn mak cit cék, ho-ho peugah nyoe. Ada bak dayah pih kayém tuka-tuka, nyoe na ureueng nyang tak aneuk miet bak dayah. Kadang-kadang nyoe lôn beurok ureueng nyang hana that bri lôn, lôn geujak bak lôn geutanyoe. Teungku Rahmat na adék nyan. Kayém tuka. Na sidroe awak Sinabang, tinggai daerah Lamdeung, daerah lôn, nyoe ureueng Sinabang. Jadi geujak di bak dayah. Geukheun, "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Saya mau ketemu sama Teungku Rahmat sebentar, mau mengantar anak ke sini. Ada Teungku Rahmatnya enggak?" Ingat latihan perikir. Peugah lôn, "Iya, Teungku Rahmatnya." "Ya, iya saya." Gigi mangat badan saya. Cik aja, "Kirain Teungku Rahmat itu udah tua-tua kayak Ustaz Abdul Somad gitu." Gila lé Teungku Rahmatnya ka tua-tua ka seulayi Ustaz Abdul Somad. Hana. Lôn muda banget. Bunoe baru ulang tahun nyang ke-30, berarti hi 18. Tapi ya. Nak leumo lé. Pokok jih na tuka-tuka kain, sabab cék tuboh lagèe nyoe. Nyan jak-jak ceuramah biasa jih, baroe-baroe keu lom, langgoh viral, nyoe ka viral, alhamdulillah kan. Langgoh that viral nyan lôn jak ngon aneuk kumoh, kata tu aja putih lagoe jih. Nyan watèe trok lam moto na cerita di abang na bunoe beutaba aneuk lam uroe kan. Ada peue gob kana, "Mak, mak, buk, buk, lôn kana po keu harap lé." Bu, tiga lôn jak boh minyeuk bak galon. Di awak droe pan boh minyeuk? Bak galon, di aneuk galon lah. Jadi paih lôn peudak lôn jak ngon Honda dua ngon. Lôn ba Honda. Watèe trok bak teumpat boh minyeuk lôn treun. Lôn jok Honda bak ngon lôn duek bak kursi. Bak kursi lôn duek nyan na dua, binéh kursi nyan na dua droe peutugas galon nyang teungoh kosong buet, hana pat boh minyeuk, hana toe isi. Jak peugah-peugah haba deungon lôn. Geukheun lé ureueng nyang phon, "Teungku droe pat?" Lôn na pisang ureueng. Keu lam bitang. Lam pisang. Lôn kota sangin lah. Lé lam pisang lah. Cuma pat inong bak dayah na nyoe, bak dayah na nyoe pajan-pajan buet na. Lôn peugah duha na, luhu na, ata na, maghrib na, isya na, tuboh na, buet drah ureueng agam na, ureueng inong na. Nyang muda pun nyang tanya. Trok ureueng tuha droe trok tanya lôn, "Droe pat?" Lé lam pisang, bak dayah na nyoe. Oh, dudoe kheun lé ureueng tuha nyan. Jadi droe tinggai bak dayah abana sinan. Nong geuh lôn, nyoe lé sinan ho gak nyan. Ha, iya, bapak, weh. Tiga jak cerak, jak sama dia, daerah, ha, bèk peugah gampông, hana that paih. Daerah droe lôn meunan. Lôn jak sama dia hana lôn pakai rida. Ngon aneuk miet, awak ka rayeuk-rayeuk bacut, rayeuk awak nyang lôn. Jadi watèe deuh keu rumoh geuteubiet droe ureueng inong likot, kalon kamoe keuneuk nyan, "Ma, aneuk miet nyoe hana iba teungku, tu sama dia." Bukan. Jadi banyak hanya lôn cerita bah mak nyang tang leubeh bah lah. Bah nyang dah. Mula ulang dia dia. Nyang keuneuk peugah peue malam nyoe. Malam nyoe neukalon peue nyang geupeugah, bèk neukalon toh peugah. Mana bèk neukalon, bèk neupiep mata jih. Muphom? Alhamdulillah. Ka siap? Ka siap, Mak? Kacang lawét. Buka. Jadi malam nyoe lôn mak han lôn keuji peugah hak le that peue. Dan hadir lôn keunoe malam nyoe lôn hana lôn niet untuk ceuramah sebenarnya. Tapi yang pertama untuk silaturahmi ngon Abu, yang kedua untuk lôn mita keberkahan bak beliau, doa beliau, ridho beliau. Yang keulhèe lôn keuneuk meurunoe pidato. Nyoe keuneuk pidato meurunoe. Nyoe jameun bak ulèe Titi kamoe malam Jumat na ék kabilah, ék kabilah nyan ék lam balè untuk meurunoe pidato. Karena lôn bak dayah Titi hana pakèk lé untuk meurunoe lam kabilah, maka lôn meurunoe bak dayah laén. Termasuk keunoe berarti malam nyoe. Awak droe juri, Abu juri, pat-pat deuh na tilap, insya Allah geupeurbaiki lé Abu deungon watèe buet dra. Maka jeuet meunan mak. Jadi nyoe talah ngon pidato tu nyoe maklum kita sedang belanja, keu belanja ya. Buka. Mak meutuah yang berbahagia, acara dan nyoe malam nyoe acara peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika tapeugah tentang Nabi Muhammad, tacerita tentang Nabi Muhammad, takisah tentang Nabi Muhammad sama dengan kita akan mengkisahkan tentang kemuliaan. Neujak awak droe bak lôn abana tuan. Neuci peugah tentang Nabi Muhammad. Nyan sama lagèe neukheun bak lôn, abana neuci peugah tentang kemuliaan. Jak ureueng agam bak lôn, abana neupeugah tentang Nabi Muhammad. Sama lagèe neukheun bak lôn, abana neupeugah tentang keutamaan Nabi Muhammad. Pakon meunan? Karena nyang na bak Nabi Muhammad adalah sifat keutamaan. Nyang na bak Nabi sifat mulia, akhlakul karimah, akhlakul hasanah, akhlakul azimah na bak Nabi ban lhèe. Sehingga lam Al-Quran Allah neupujoe, "Wa innaka la ala khuluqin azim." Sesungguhnya engkau, geupakè inna lafaz taukid, keubiet-keubiet. Sesungguhnya engkau la ala khuluqin azim, sungguh berakhlak mulia. Allah mantong neupujoe keumuliaan Nabi Muhammad. Bu, Nabi tanyoe mulia, Nabi tanyoe meutuah. Bu, ayah, mulia Nabi Muhammad dari goh na ka mulia. Goh lahé Nabi Muhammad ka mulia. Watèe lahé Nabi Muhammad mulia. Watèe remaja Nabi Muhammad mulia. Watèe dewasa Nabi Muhammad mulia. Watèe jeuet keu rasul mulia. Watèe wafeuet mulia. Uroe nyoe gobnyan ka wafeuet mulia. Uroe kiamat teungoh mulia. Nabi Muhammad fid dunya wa fil akhirah sabe-sabe lam Allah muliakan. Nak na deungoe? Bu. Oh, watèe geuhôi beutôi bangai ngai beutôi. Bu. Ya Allah, nyang tem keu lôn hom teumé jak umroh teuma ramé-ramé. Bu. Mo kaya. Oh, beutôi, grogi apa dia? Jadi, meunoe. Hai. Nabi Muhammad goh lahé ka mulia. Neukalon juga. Bukti Nabi Muhammad goh lahé ka mulia. Tabaca lam kitab Irsyadul Ibad karya Syekh Zainuddin Al-Malibari. Ketika Nabi Adam lam syurga, kemudian Allah Taala geucok tuleueng rusok wie Nabi Adam geupeugöt keu Siti Hawa. Watèe teusadar Nabi Adam ka na Siti Hawa, Nabi Adam ingin peutoe droe bak Siti Hawa. Watèe keuneuk peutoe droe bak Siti Hawa, neukheun lé malaikat, "Adam, stop. Bèk toe dilèe, bèk jak dilèe, bèk mat dilèe, hanjeuet tapeue dilèe. Jinamè nyan dulu." Adam barô jitong ngon Hawa beuna jinamè. Maka ditanya Nabi Adam, "Wahai malaikat Allah, peue jinamè jih?" Maka geuseubut, jinamè untuk Siti Hawa adalah bacakan salawat untuk Muhammad. Bak saboh riwayat sebanyak tiga kali, bak riwayat laén sebanyak 20 goe. Jinamé Nabi Adam keu Siti Hawa seulaôt untuk Nabi Muhammad. Padahai lam syeuruga na meuh, lam syeuruga na perak, lam syeuruga na mutiara, lam syeuruga na intan, lam syeuruga na permata, lam syeuruga na zamrud, lam syeuruga na zubarjad, lam syeuruga na lu'lu', lam syeuruga na marjan, lu'lu' wal marjan lagée bak surah Ar-Rahman. Segala jenis perhiasan, dari yang terkecil sampai yang terbesar, dari yang terendah sampai yang tertinggi, dari yang termurah sampai yang termahal, ada di surga. Tapi kenapa selawat tidak emas? Kenapa selawat tidak mutiara? Kenapa selawat tidak permata? Kenapa selawat tidak intan? Kenapa selawat tidak perak? Kenapa selawat tidak perhiasan lainnya? Membuktikan bahwa salawat lebih mahal daripada emas, salawat lebih mahal daripada mutiara, salawat lebih mahal daripada permata, salawat lebih mahal daripada mutiara, salawat lebih mahal daripada semua perhiasan yang ada di surga. Bahkan salawat lebih mahal daripada surga itu sendiri. Na mulia Nabi nyoe. Goh lahé ka geuyue teulaôt Nabi Muhammad. Nabi Adam geuteulaôt keu Nabi Muhammad, na aneuk manyak sakét, uroe nyoe jak peugah hareuem teulaôt. Geumrat sakét. Lheueh brat hai poh takonflik uroe nyoe. Lam syeuruga. Bak saboh riwayat lhée goe, bak riwayat laén 20 goe. Ka keuh Nabi Adam seulaôt keu Nabi Muhammad uroe nyan. Nyang keunyan jinamé nyang geujok untuk Siti Hawa. Muphom peue moho. Oh, nyang lôn liek. Jak meutuah. Bagau. Kan hai boleh bang nak betul. Nah, nunggu ada mak. Awak drop menggalang ya, menggalang dulu. Kau menggalang ya ke kau. Nyampe pengen dia tangan dua. Ya, Bu. Lagi, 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 lagi. Bukti mulia Nabi Muhammad. Kalian nama? Malaikat Jibril geukalon bak tiang arasy meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Ubena eun kayée syeuruga, ubena eun kayée syeuruga. Bak eun kayée nyang tuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Ubena kama lam syeuruga. I ateueh pintoe tuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasul." Malaikat Jibril geutanyong bak Allah, "Ya Allah, kulihat di tiang arasy ada namamu, la ilaha illallah. Berbarengan dengan namamu itu ada nama Muhammad Rasulullah. Kuperhatikan di setiap dedaunan yang ada di surga ada namamu dan ada nama dia. Di setiap pintu kamar di surga ada namamu dan namanya. Siapakah Muhammad itu, ya Allah, sehingga kau sandingkan namanya dengan namamu? Siapakah Muhammad itu sehingga kau barengkan namanya dengan namamu? Dan aku yakin dia sosok yang sangat mulia sehingga kau sandingkan namanya dengan namamu. Siapa dia, ya Allah?" Neukheun lé Allah Taala malaikat Jibril, "Ya Jibril, ta'addab. Wahai Jibril, beradablah engkau kepada Muhammad. Kalau bukan karena Muhammad, tak kuciptakan tujuh petala bumi dan tujuh petala langit. Kalau bukan karena Muhammad, tak kuciptakan surga dan neraka. Kalau bukan karena Muhammad, tak kuciptakan siang dan malam. Kalau bukan karena Muhammad, tak kuciptakan matahari, bulan dan bintang. Kalau bukan karena Muhammad, tak kuciptakan jin, manusia, malaikat, termasuk kau, wahai Jibril. Kalau bukan karena Muhammad, kau pun tak kuciptakan, wahai Jibril. Beradablah engkau kepadanya. Kuciptakan semua makhluk ini karena Muhammad, kuciptakan Muhammad karena-Ku, engkau mesti beradab kepada dia, wahai Jibril." Lheueh geudeungoe jawaban Allah meuteuk-teuk malaikat Jibril, geubaca seulaweuet keu Nabi Muhammad 10.000 thôn. Lôn ingat hana dah. Jadi ada kita, kita yang nak malaikat Jibril yang hana. Na deungoe, Bu? Lôn tanyong, ka lahé Nabi Muhammad uroe nyan? Goh. Nyan galak. Goh lahé ka mulia. Geutanyoe karab maté, mulia-mulia. Hana mulia. Bu, Bu. Nabi Nuh, oh, Nabi Nuh, Nabi Daud. Abang dah baca dalam kitab Mukasyafatul Qulub karya Imam Ghazali yang mulia. Bab-bab phon. Nabi Daud bak saboh uroe neuduek ateueh singgasana lam keurajeuen gobnyan, ateueh kursi lah, kursi lagak. Teungoh-teungoh gobnyan duek, tiba-tiba na teuneuk ulat. Ulat nyan meu-eu, meu-eu. Meu-eu nyan nyoe basa Tibet merayap. Basa Tibet, awak apa lagi nak? Apa cit? Meu-eu neupeugah. Hai ulat hana aki maka ni ngon pruet jih. Teungoh Nabi Daud duek ateueh singgasana na teuneuk ulat meu-eu, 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 meu-eu bak aneuk. Teungoh di-eu ulat nyan Nabi Daud geukheun. "Ma aradallahu bihadhihi daudah." Apa rencana Allah Taala dengan ulat ini? Nyoe bahasa meugampông jih meunoe. Keupeue Allah Taala geupeugah ulat nyoe? Meu-eu, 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 meu-eu. Lagèe hana peue-peue hi. Dengan izin Allah, ulat tuha nyan didong. Ada bahasa lain, tumpang kingking lah. Dipiôh ulat. Ibalek keu ateueh Nabi Daud. Dengan izin Allah, ipeugah haba ulat nyan. Allah pidin mak. Pui keu lé ulat. Ya Nabi Allah, hai Nabi Allah. Amma laili, isim dhafah pada ayat. Adapun ketika malam hari, keu watèe malam lôn keu lé ulat. Qad alhamani Rabbi, sungguh ka geuilham lé Tuhan lôn, geuyue bak lôn lé Allah, an aqula, agar aku berkata, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, alfa marrah, sebanyak 1000 kali. Ini lé ulat. Wa amma nahari, adapun di siang hariku, watèe uroe lôn, lé ulat. Qad alhamani Rabbi, Tuhan ka geuilham geuyue bak lôn. An aqula, agar aku berkata, Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim, alfa marratin, sebanyak 1000 kali. Nabi Allah Daud, bah pih neukalon lôn meu-eu-meu-eu bak ali lagèe hana peue-peue. Lôn malam, lôn teulaweuet keu Muhammad ribèe goe. Lôn uroe, lôn tasbèh, lôn tahmid, lôn takbir, lôn tahlil, lôn baca hauqalah sebanyak 1000 goe. Ibalek tanyong lé ulat bak Nabi Daud, lôn teuingat ah dong gai. Atau kita. Pui keu lé ulat. Wa anta ma taqulu hatta astafida minka. Droe peue na neukheun, sehingga jeuet lôn cok faedah, lôn contoh bak ata droe kheun nyang bacut. Nabi Daud terdiam seribu bahasa, tak bisa merangkaikan kata-kata, terdiam terpana dan terbata bagaikan lagu Peter Pan yang genggo ya. Nombor. Hana pat Nabi Daud nyan, terima. Lheueh nyan Nabi Daud pun hantom pernah geukalon lé binatang nyang teuga mata. Nyan neukalon. Lôn peugah nyang peue neupeugah mak. Ulat bak masa Nabi Daud ka itaweueb keu Nabi Muhammad. Na mulia Nabi tanyoe? Pak, pak, pak. Na mulia Nabi tanyoe? Ya. Nangku galak. Kira-kira nyoe tapakat tandeng ngon ulat atau dalu? Brat dalu. Ulat tiuroe timalam 1000 goe lalu Nabi tanyoe. Nyoe na sama dia. Nyoe na sama di nyang pi deungoe neuraka. Na talu ngon ulat? Talu. Nyang keuneuk lôn peugah ayah Nabi Muhammad goh lahé ka mulia. Goh lahé ka mulia. Nyan neukalon. Muho peumuphom. Alhamdulillah. Buka lôn tanyong mak-mak lé awak droe mak nam teulaweuet. Jeuet laweuet awak tagoe nyoe. Jeuet. Tagoe nyoe. Eh, pak, pak, jeuet laweuet tagoe nyoe. Alhamdulillah. Abang na tuan. Na ureueng peugah hareuem teulaweuet tagoe. Awak teulah jawab. Bana teumeubuet Indrapuri. Lheueh beuet ka lheueh tôb beuet, na ureueng ajukan peurtanyaan, Teungku. Empat lôn. Gampông kamoe na ureueng peugah hareuem teulaweuet keu Nabi Muhammad. Toh dalil jih, Teungku? Geutanyong bak lôn, toh dalil, toh ayat, toh hadis nyang menyatakan hareuem teulaweuet. Maka lôn jaweueb. Lôn nyoe ureueng jeuet teulaweuet. Lôn nyoe ureueng nyang berpendapat jeuet teulaweuet lé keu ulama. Meunyoe keuneuk tanyong dalil, toh dalil hareuem teulaweuet, bèk bak lôn tanyong, bak lôn wak teulaweuet. Bak ureueng nyang peugah hanjeuet nyan, bèk bak nyoe. Nyoe keuneuk tanyong bak Abana, Abana toh dalil jeuet laôt. Laju. Ayat Quran beubiraya lôn tuléh. Cok ayat nyoe peue lé. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat untuk Nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wahai orang-orang yang beriman, bacakan salawat untuk dia, bacakan salam untuknya. Ayat Quran geuyue seulaweuet. Hadis na bana ubé raya, padub boh peureulèe. Lam Sahih Muslim, super sahih hadis. Man shalla alayya salatan wahidah, toh seulaweuet keu lôn tiga keu Nabi, sallallahu biha alaihi asyran. Allah selawat untuk dia dengan sebab satu salawatnya itu sebanyak 10 kali. Lam ayat ka jeulaih, lam hadis ka jeulaih, malah ulama geupeugah, kalimat sallu, salawatlah untuknya, fi'il amar, mutlak amar lil wujub. Ketika geusebut saboh lafai peurintah lam Al-Quran, itu nyoe keu wajib dengan makna seulaweuet keu Nabi Muhammad hukum jih wajib, tapi geupeuduek teumpat jih lé ulama, teumpat wajib jih bak rakaat keuneulheueh, bak tasyahud keuneulheueh, setelah membaca wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, wajib baca seulaweuet di sinan. Toh teumayang hana seulaweuet, hantah teumayang. Toh peugah abana Nabi Muhammad, pat geuseubut abana lam kitab nyan na, pat nyan bak rukun salat nyang teuntang salawat di dalam tuléh hadis, "La salata liman lam yusalli alayya." Tidak sah salat bagi orang yang tak baca salawat untukku. Nyang teumayang hana baca seulaweuet, hana sah teumayang. Imam Syafi'i geuboh makna la dengan la nafi sihah. Tidak sah salat bagi orang yang tak berselawat untuk Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka di dalam mazhab Syafi'i, salah saboh rukun salat baca salawat untuk Nabi. Uroe nyoe mak na saboh teumpat. Aneuk lé bunoe teumayang deungon hana pakai seulaweuet lé, bah bahaya. Kejadian Abu Faisal Tibre. Geucok bukot, peugah-peugah abang aneuk ka rukun raya keu aneuk. Abu, tapi enggak ada salawat di salat. Di buku kami enggak ada. Bila ke di buku. Apa berita labu rupanya hana buku kita laut. Hana rukun seumayang laut. Kaiboh. Ibegadong. Leupah barang. Nyan hati-hati kok. Bèk sampai aneuk jeuet keu Wahabi. Tampung. Hana lé ngoli ya? Rele. Lam Al-Quran na geuyue seulaweuet peuhan. Lam hadis na geuyue seulaweuet peuhan. Mak, ayah. Na mantong deungoe? Ha, kalian. Hai. Lam Al-Quran, Allah Taala geuyue tanyoe seumayang dan geuyue tanyoe boh takue. Neukheun lé Allah, "Aqimus shalah wa atuz zakah," dirikan salat, tunaikan zakat. Geuyue tanyoe seumayang, geuyue tanyoe boh takue. Tapi neuceumita saboh ayat nyang peugah Allah na geuseumayang, nyang peugah Allah na geuboh takue. Hana. Lam Al-Quran, Allah geuyue tanyoe ék haji, geuyue tanyoe peubuet umrah. "Wa atimmul hajja wal umrata lillah," sempurnakan haji dan umrah untuk Allah Taala. Ceumita saboh ayat nyang peugah Allah Taala na geujak haji, na geujak umrah. Hana. Lam Quran, Allah Taala geuyue tanyoe puasa, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam," wahai orang beriman, diwajibkan padamu untuk berpuasa, "kama kutiba alal ladzina min qablikum," sebagaimana diwajibkan untuk orang sebelum kamu, "la'allakum tattaqun," agar kalian menjadi orang bertakwa. Allah geuyue tanyoe puasa, tapi Allah hana geupuasa, nyan kon protes Allah. Ceumita ayat nyang peugah Allah Taala puasa hana. Tapi ketika lam Al-Quran geuyue tanyoe seulaweuet, lam Al-Quran sendiri Allah nyatakan bahwa Dia juga berselawat untuk Nabi. Toh ayat nyang geuyue tanyoe seulaweuet, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Hai orang-orang beriman, bacakan salawat untuknya, bacakan salam untuknya. Toh ayat nyang peugah Allah seulaweuet, ayat sebelum ada tanyoe, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Ya Allah dan malaikat berselawat untuk Nabi. Allah hana geuyue tok bak tanyoe seulaweuet, droe-droe na geuseulaweuet. Lôn tanyong, na mulia mak seulaweuet? Muka bukan hana teuplong saboh lé. Beungèh, ha? Dah hana melo acau, ha? Na deungoe mantap. Maka na deungoe jepu. Ka jeuet. Rela lôn tanyong berarti jeuet bahan laut. Jeuet. Iteubiet lam mata. Haba na tuan. Gampông kamoe jeuet laut, tapi han jeuet keu Saidina. Macam-macam peunyakét ureueng. Nah, kalon keunoe. Haba na jeuet keu Saidina, pahan jeuet. Toh dalil, cok dalil. Lam hadis sahih, neukheun Nabi, "Ana sayyidu, sayyidina sayyidu. Ana sayyidu waladi Adam yaumal qiyamah wala fakhara." Aku pemimpin anak cucu Adam di hari kiamat dan aku tidak berbangga dengan pangkat itu. Nabi peugah keudroe, "Ana sayyid, aku pemimpin, aku penghulu anak cucu Adam." Lôn tanyong, awak droe nyoe anak cucu Adam? Kadang aneuk tibeng. Awak ikut tenang-tenang. Cari sekali pun tenang. Ada peugah manusia berasal dari monyet dengke. Watèe Nabi kheun, "Ana sayyidu waladi Adam, aku pemimpin anak cucu Adam." Kita anak cucu Adam apa bukan? Sama dengan Nabi Muhammad pemimpin ta? Pemimpin tanyoe. Pemimpin tanyoe bahasa Arab Sayyidina. Nabi peugah Sayyidi. Keu Nabi tok, Nabi geukheun keu cucu awaknyan Hasan dan Husain, "Innal Hasan wal Husain." Sesungguhnya Hasan dan Husain, cucuku itu, sayyida, isim tasniyah geuboh ngon idhofah syababi, sayyida syababi ahlil jannah. Sesungguhnya cucuku Hasan dan Husain adalah dua pemimpin untuk semua pemuda yang ada di syurga. Ubena aneuk muda Montasik, ubena aneuk muda Tibreh, nyang na Palaé, nyang na lam donya nyoe, nyang tamong syurga, pemimpin teungoh uroe kiamat, Hasan dan Husain. Jika cucunya sayyid, bagaimana dengan kakeknya? Lôn tanyong dikira, jeuet kheun Sayyidina apa han? Jeuet, tadi lah. Abana tuan, bukan lihat namanya lewat pakai baju. Jeuet laut abana gampông kamoe. Jeuet pakai Sayyidina, tapi hana rayeuk tu. Ma saya. Macam-macam jadi apa? Na peue tak nyoe kheun kiban? Hana tho peubla nyoe kheun teungku, teungku rokon alah. Teungku malah. Meunoe mah. Jeuet laut rayeuk tu hai mak, jeuet, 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 jeuet. Jeuet bah. Baca kitab Tanqihul Qauli karya Syekh Nawawi Al-Bantani, bab-bab salawat, bab ujong bab. Lôn peugah cerita lom, timak, deungoe mantong. Lôn mak mangat ngon lôn nyoe hai deungoe lé konek bak abi ya, bak Abu Ladi, banyak tinggai peugah bala, apa nak? Betul juga. Alah. Bu, bu. Geupeugah lam kitab Tanqihul Qauli. Jameun na tiga ulama sufi, ulama soleh, tasawuf, sufi. Bak binéh rumoh gobnyan, na tiga ureueng, na saboh rumoh tetangga, ureueng agam rot bak binéh rumoh nyan, buet gobnyan jeuhak-jeuhak ie mabök. Awak jeuhak peue jeuet neukheun nyoe. Lôn jeuhak peue ie mabök. Nyoe ie peue jeuet, ie mabök jeuhak. Jeuet jeuet. Iya awak Tibreh. Mak awak Tibreh, original barang. Baik tu mah biar kahur ni pun. Binéh rumoh lama tupi ya. Na tiga ureueng mabök. Tiep-tiep ureueng mabök. Nyoe bahasa awak nyoe kheun peue? Kupi bungoh jih nyan. Hana laén. Nyawa kurang. Meurumpok lé ngon ulama soleh nyan. Ayah nyan, neutobat, neupeurbaiki dua bèk lagèe nyan. Hana payah nasihat. Han geuteurimong nasihat ureueng-ureueng taat. Sehingga bak saboh uroe ureueng agam nyan habéh umu, ureueng agam tajak mabök bunoe. Watèe ka habéh umu gobnyan, ka lheueh teumanoe, ka lheueh peukafan, ka lheueh seumbahyang, ka lheueh teumiyueb, ka bèrèh. Óh watèe malam uroe, ulama saleh nyoe beumimpi. Lumpoe ulama mak hana tamong lumpoe tanyoe. Ulama watèe geuéh na tui seumayang. Geupeugah lé Nabi, "Toh éh na tui seumayang geujaga lé 70 ribèe droe malaikat. Meunyoe taéh geujaga lé 70 ribèe droe malaikat, Iblih han jipeucawo tanyoe. Teukeudi lumpoe, lumpoe beutôi, karena lumpoe geujaga lé malaikat." Teungeut ulama sufi nyan lam keuadaan na wudu. Meulumpoe gobnyan. Beda éh ulama ngon éh nyan. Tanyoe hana watèe keuneuk éh na tuheun teuk dawa boh. Trang taboh, co taboh na. Nyata co nyang putôh ulèe tu. Na di kubu lumpoe. Hana deungoe lé, ya? Ayah, ulama saleh nyan teungoh lam keuadaan na udhu meulumpoe. Geukalon teuk ureueng agam nyang jieb ie mabök mak baroe keunan, bak ija krông putéh ngon mata nyoe. Bajée putéh-putéh, wajah beuseri-seri bagaikan Teungku Rahmat Fadil. Gleh muka. Geukheun lé gobnyan. Droe, nyoe lôn nyang modroe, ya. Nyang jeuet nyan ilmu burok, lôn. Jih, cuma, meutanyoe apa? Allah Taala ka peuampon dosa lôn. Beda nyang tu, biman yaltahadzil karamah. Dengan sebab apa kau dapatkan pangkat ini? Pakriban droe jih keu meurumpok lagée nyoe, pakon ampon dosa droe, toh jih keu gleh. Padahai droe teuh jih mabök. Geuteupeue lé gobnyan. Meunoe. Meunoe hai ulama sufi, bak tiuroe teungoh lôn jak-jak, na teuk saboh acara, bak acara nyan na tiga ureueng alim teungoh geudong. Neubayang ju lagée lôn, lôn buat ureueng alim, nyoe bayang dong anda. Geutanyoe nyan teungoh lôn jak-jak, na saboh acara. Jadi na tiga ureueng alim teungoh geudong geuceuramah. Ilikeu na jamaah ramé-ramé tu. Lôn dong bak pagu. Nyoe ka lôn kheun gawai deh. Lôn kheun bak, lôn dong bak pagu nyan. Geupeugah lé ureueng alim nyan, "Toh nyang tem seulaweuet keu Nabi Muhammad, wa rafa'a sautahu, dia angkat suaranya, toh seulaweuet keu Nabi dari peurayeuk tu, Allah ampuni dosanya." Watée lôn deungoe lagée nyan lôn piôh tu. Ureueng alim ka meulayeue geuseulaweuet, jamaah dikeue ka meulayeue seulaweuet rayeuk tu, lôn nyang binéh pagu juga ikut berselawat dengan suara lantang bersama-sama mereka. Gara-gara lôn dong bak binéh pagu, lôn baca seulaweuet keu Nabi, lôn peurayeuk tu lagée ureueng alim dan lagée jamaah dikeue lôn nyan, gara-gara nyan keuh Allah geupeuampon dosa lôn. Ingat awak di imam, kena baru kita kali. Kau nyang temu tadi. Lôn tanyong mak, jeuet bahan seulaweuet rayeuk tu. Tanyong lé. Beukompak ju, beuhi ureueng galeh bu bunoe. Jeuet seulaweuet bahan. Meunyoe na ureueng peugah jeuet seulaweuet, taikot kubék. Jeuet kheun Saidina bahan. Meunyoe na ureueng peugah jeuet kheun Saidina, taikot kubék. Jeuet seulaweuet raya tu bahan. Meunyoe na ureueng peugah jeuet, taikot kubék. Siap untuk berselawat. Siap untuk kheun Saidina. Siap untuk raya tu. Takbir. Leumik, leumik. Bukan nyoe abana pakat meuseulaweuet bacut malam nyoe na pakat. Ubit. Tapi lam goh seulaweuet na syarat saboh jeuet. Ubit na api teubiet mandum pulang. Bagah, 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 nyoe hantom. Cok awi, cok awi, cok awi. Bagah, bagah. Dah nok di mana? Ingat hati, leupui leubeh api kamoe, api keu bloe ngon péng. Keunan leubeh ju. Leubeh api, bagah, bagah. Nyoe bukan tinggai-tinggai lagu. Ya Allah, nyang tem leubeh api neubri keu saboh syurga ngon abada ngon abu teuma. Amin. Nyang tem leubeh api bulan pun neubri keu meja Mekah Madinah. Amin. Jadi, amin. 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 Ka siap? Siap? Siap. Ubit. Ka? Ka beutôi? Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin. Allah salatullah, salamullah, ala Yasin. Lillah, Allah tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Allah salatullah. Aduh, aduh. ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Haji peumaté teuma. Beutôi meugeutiek mata macam tu. Nyang na HP hana teubiet, neubri Allah tengok tu maté lampu dah. Mana buhu, mana buhu, buhu. Ha? Panyang ba. Ma, jawab apa? Nyang lôn, lôn nyang. Dah, dah, nang ngan julén ya? Ya lah. Nyang julén pak abana ceramah nang dia ke lén tegur. Nang ngan julén ya? Tampilan juga. Bu, dah lengon dah. Jeuet laweuk ma. Nyoe ka lheueh Wahabi, ibu toh ulée. Baca ke. Kau, awak dah mangat. Eh, dia nak apa? Nah, ureueng kheun ka bana Rahman Faizi wali Wahabi. Lah dah tolek nya, tunggu. Macam-macam ni. Nah, lengon mantap. Gawat apa tu? Nyoe, cit nyoe, takeh nyoe, nyoe. Muet bungéh mu. Mak, mak, nyoe, mak, nyoe keu kèe bèk bungéh, meunyan lôn keu kèe bibit kèe pura-pura. Betul? Nyoe peugah haba biasa-biasa ngon lôn, nah, nyoe keu kèe, nyoe keu pura-pura, nyoe bibit dah. Hah? Man keu nasi. Ka, wan ma batek ni. Peue nyang keuneuk lôn peugah meunoe, Nabi Muhammad goh lahé ka muli. Goh lahé ka muli. Nyan neukalon. Rupa jih hai tapike lé tanyoe. Nabi Muhammad droe mulia. Droe mulia nyan. Lheueh mulia droe, ateueh nama nyang na kaitan ngon Nabi Muhammad mulia jih. Droe mulia nyan. Ateueh nama nyang na kaitan, na sangkutan ngon Nabi Muhammad juga ikut mulia. Nyan kan? Keunyoe, keunyoe mulia. Pakon? Karena meuikat ngon ureueng mulia. Contoh lôn peugah. Nyoe contoh goh lahé gobnyan. Watèe nur Nabi Muhammad lam kiling Nabi Nuh. Nabi Nuh gobnyan seulamat bak tufan uroe nyan karena na nur Nabi Muhammad lam kiling gobnyan. Watèe Nabi Ibrahim itiek lam apui lé Namrud. Han tutong Allah bri, neukheun bak apui lé Allah, "Ya nar, wahai api, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, jadilah engkau yang dingin dan penyelamat untuk Ibrahim." Pakon? Na nur Nabi Muhammad lam kiling. Watèe Nabi Ibrahim geupeuéh Nabi Ismail keuneuk koh takue, nur Nabi Muhammad ka na lam tuboh Nabi Ismail. Seulamat Nabi Ismail, pajoh lé tikim ngon beureukat nur Nabi Muhammad dalam tuboh. Kemuliaan Nabi Muhammad tidak hanya untuk dirinya sendiri, tapi mulia Nabi Muhammad menular bagi yang lain yang na kaitan ngon Nabi Muhammad. Hana deungoe lé, mak. Ureueng nyang ka trok kotak seudeukah hana fokus lé. Sekali lagi, ya. Nyan mak kadang-kadang lé beupah bèk rujuk teutuh dedah awak. Atau nyang seudeukah hana lé ureueng ribèe nyang tapakai isolasi. Nyan hidup kali-kali. Nah, ka joi, joi. Nan, hai, awak roh, kupu ka keunoe ka, kupu deh. Ana moho ka. Na deungoe ta? Bu, bu. Ateueh nama nyang na kaitan ngon Nabi Muhammad mulia, mandum, mandum, mandum. Contoh. Nama mak Nabi Sayyidatuna Aminah. Karena nyang Aminah kandong nyan ureueng mulia, Aminah, Aminah ikot mulia. Karena nyang ureueng kandong nyan, nyang kandong Aminah nyan ureueng meutuwah, Aminah, Aminah ikot meutuwah. Sehingga di antara kemuliaan nyang Allah jok keu Sayyidatuna Aminah bak kandong Nabi. Aminah watèe kandong Nabi hana brat, hana sakét, hana payah, hana apa-apa. hana susah payah, hana meu'euh-meu'ah, hana reuôh-reu'ah. Mangat bak geukandong, pakon? Karena berkaitan ngon ureueng mulia. Bu, bu. Nabi Muhammad itu, ketika dia mengandung Nabi Muhammad, watèe phon geukandong Nabi, geupeugah lam kitab Al-Barzanji, gobnyan hana geuteupeue droe ka meumè. Karena hana tanda-tanda, hana beda ngon tanyoe. Hana tanda umat Nabi bahwa droe ka meumè, nyoe tanyoe ka na tanda. Nyoe tanyoe na tanda. Geutanyoe bak takalon bak foto prewed, bak tajak bak acara awak nyan dua. Sangi hana mo-mo ni. Bak tem bak foto prewed. Ni nyang model ih dua lam bak naleueng meupok-pok ulèe, ih pecah-pecah. Khem keudeh. Kudu lam status. Bro, kebahagiaan bersama forever and together. Na geuwoe linto 2 minggu, ka iduek mani ka linto lam rahim, ka hamil, ka meulahé. Mangat bak babah, na mangat bak pruet, keuneuk muntah-muntah. Lagi sakét-sakét bak hati meunan. Mata kalau uroe cara nyan tahi hana mo-mo lé. Padahai mo lé, apa pun, tanyoe lé hana mangat di dalam rumah nyoe, nyoe. Tapi mak Nabi geupeubeza. Mangat. Peue kheun mak Nabi? "La ajidu siqalan wala alaman." Ketika aku mengandung Muhammad, lôn hana meurumpok brat, hana lôn rasa brat. Aku tak dapati kesusahan dan kepayahan. Mangat mak Nabi kandong Nabi. Nyan adalah. Sehingga kena watèe phon hamil, hana geuteupeue droe hamil. Teuma ratoh cit geuteupeue abang, geupeugah lam kitab Barzanji, seulama 9 buleuen, na trok sidroe nabi dari buleuen phon sampai buleuen 9, jak peugah bak mak Nabi bahwa gobnyan geukandong Nabi rahmatan lil alamin. Lalu phon, buleuen phon trok Nabi Adam, buleuen keudua trok Nabi Idris, buleuen keulhèe trok Nabi Nuh, buleuen keupeuet trok Nabi Ibrahim, buleuen keulimong trok Nabi Ismail, buleuen keunam trok Nabi Musa, buleuen keutujoh trok Nabi Daud, buleuen keulapan trok Nabi Sulaiman, buleuen 9 trok Nabi Isa. Ban 9 droe nabi nyoe jak peugah bak Siti Aminah, "Wahai Aminah, dalam kandunganmu Nabi rahmatan lil alamin." Nyan kan. Ibu-ibu watèe hamil pana trok. Pok. Pana trok. Beureugi. Ya, keu lagu. Lheueh mandi ka wangi, pakai kolor warna-warni. Mak Nabi watèe hamil, trok Nabi dum lam lumpoe, ya sampaikan keumuliaan. Lé, lôn tanyong lé bak awak droe. Mak Nabi hana sakét watèe meungandong, mulia pakon? Pakon mulia? Karena geukandong ureueng mulia. Mak Nabi watèe hamil trok 9 droe nabi lam lumpoe nyan. Geupeumulia ngon trok nabi. Mulia pakon? Mulia. Pakon trok nabi? Gara-gara lam kandong ureueng mulia. Maka di lôn peugah di nama na kaitan Nabi Muhammad ikut mulia. Nyan adalah. Ilôn hana pikir awak Wahabi sakét ulèe budi awak nyan. Ipeugah lé awak nyan mak ngon ayah Nabi atoe neuraka. Dum nyan mulia mak Nabi. Trok Nabi 9 droe lam lumpoe jak peugah teuntang aneuk nyan toh. Ikeujeuet peugah mak Nabi ngon Nabi atoe neuraka. Ah, watèe peugah mak Nabi ngon ayah Nabi atoe neuraka, berarti lam syeuruga angkeu mak Nabi. Wah. Dum na mulia mak Nabi, mak, nyoe na ajaran, nyoe na kajian agama menyampaikan bahwa mak ngon ayah Nabi atoe neuraka nyan Wahabi. Tulak peunoh hana teurimong. Nambong. Muka lagi anu. Bukan anu. Nak leumo mantong ya? Nah. Walau keunoe hana banyak-banyak tak bah Wahabi, habis bah maulid ni. Tengok nak khusus pidato judul jih Wahabi. Kau. Bu, bu, walau bak ayah, ayah, walau bak ayah. Mak Nabi watèe hamil hana hawa jih nyoe. Beda ngon tanyoe. Tanyoe watèe hamil hawa jih hawa nyoe. Teungoh-teungoh hana meutem gurokheun tagée ka hawa geulimpéng. Beda. Ada cocok ya? Ya tu. Na nyang cun bak linto bang lah, hawa boh jambé kling. Alang boh jambé kling beuatai lam reh. Alang buyuek bak hanya piôh ureueng nyang dua tajak maén. Buyuek bak alang. Dua linto jak lam geukheun linto kalau untukmu. Jangan kamu jambé kling, yang lain ku akan kukling kamu. Udah linto ka Honda jak lam reh pok boh jambé. Bala ubé lé abah ira lagi abah di komen bala Jupiter jem. Dua bala. Meunan trok rumoh kheun malée ureueng inong. Hana hawa deh. Nyan linto hana kaba. Muah deng deng. Eh, linto, linto, linto. Ureueng inong lagèe nyan kadang-kadang hawa, kadang-kadang hawa, bèk lagèe po. Nyan kira-kira hai di ma? Hamil keudroe. Bèk hamil awak nyan. Rela awak droe na galak linto jahat. Na galak linto jahat. Na galak linto dada inong. Na galak linto nyang jahat inong. Na leumo blok-blok. Tiga tu beraya tu. Na galak linto jahat. Na galak linto nyang batat. Na galak linto galak teumeunak. Cok. Saya. Nyawa na hék mengandung. Lé, na hék mengandung. Nyang tu awak kong kawin. Bukan tu hék tu. Mak-mak nyang ka lheueh na hék mengandung. Hék. Kenapa lé, lé? Hai. Neuwoe rumoh, neukeureuja meunan teubiet poh 6, neuwoe poh 6. Dari poh 6, poh 6 neuwoe neukeureuja. Trok rumoh deungon inong. Inong hak kau makan bunga. Hék, kau mita apa yang kerja? Nah, pulang hék. Heh, heh. Kenapa lé, kenapa lé? Dari poh 6 teubiet keureuja poh 6, hana trép beuh, hana trép beuh. Leubeh hék keureuja awak inong. Ah, watèe ka iduek manikam nyang lam rahim, watèe awak nyan ka hamil, mulai dari uroe phon hamil, sampai 90, 10 uroe, tabe-tabe keureuja awak nyan. Peue keureuja awak nyan? Meungandong. Nyoe peugah. Nyang kira nyang bawai nyan, nyang wadang duek lam kulkas 3 minggu na cok. Meunyoe neupeugah lé awak droe, awak droe hék bak keureuja, hék lom mak-mak tuha nyan. 90 buleuen 10 uroe keureuja laju meungandong. Lheueh geukandong tapi keureuja hana piôh meusiat. Geurah bajèe, geutagong bu, tampôh rumoh, geubeuet gantoe pampers aneuk, geurah pampers aneuk, geupeuék aneuk, geupeuék tanyoe lom. Na, na, na peugah hék awak droe. Dah tenang aku. Dia mau bela, dah tu dekat rumah. Ya, ya. Peuhék awak inong nyan. Nah, hék bu. Hék that. Tabah nyang geujak keuba. Mak na model buduk-buduk lam kulkas lam. Jak khanduri geuba, jak ublang geuba, jak mupat geuba. Yo. Hék mengandung ya. Hék. Maka tanyoe ureueng agam beugét-gét awak. Eh, jaga perasaan mereka. Mereka makhluk halus. Ya. Halus kata-katanya, halus kulitnya, halus hatinya, halus perasaannya. Oke. Beugét-gét awaknyan. Nyoe talah ureueng inong naseuhat beugét-gét, ureueng inong paneuk akai. Aneuk miet ureueng pungo ureueng inong. Jadi kamoe bagaimana? Hék bagaimana? Oke ya. Mak bèk ya. Mak bela, awak rot dia bela, dia pungo tu leh. Beugét-gét. Meunyoe talah peugah beugét-gét, sentuh dia tepat di hatinya, dia akan jadi milikmu untuk selamanya. Ya, ya, ya. Kamu ho. Kamu ho. Jadilah suami yang, lôn kheun saboh hadis jeuet. Neudeungoe. Hadis. Inna akmalal mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan wa altafuhum bi ahli." Sesungguhnya orang mukmin yang paling sempurna imannya, dia yang paling baik akhlaknya dan paling lembut terhadap anak-anak dan istrinya. Ureueng mukmin paling sempurna iman, ureueng mukmin nyang paling gét akhlak. Keu badan tok ureueng, ladôm badan ureueng. Akai bui, uh bau ubi gok malam. Mukmin nyang paling sempurna iman, nyang paling gét akhlak dan paling lembut keu ureueng inong. Ya. Keu ureueng inong bak geude kupi, lolek-lolek tengok. Lé geukheun ureueng agam gét meutuwah, ah, geuwoe rumoh ka nyang gét, nyoe aneuk woe rumoh lagèe rimueng. Teubi luwa lagèe miong nyang angén. Beugét ngon ureueng inong. Bèk jahat. Lôn, aku dapat merasakan perasaan kalian semuanya. Bak saboh uroe na abang na teungoh bak Honda, bak jalan. Na sidroe ureueng inong tiba-tiba geustop lôn teungoh jalan. Dengan hati kok berani banget. Ya kan? Nah, Ustaz viral kok gitu kan? Lôn rot blah noe, rot blah deh. Abang na, abang na, abang na, abang na. Singoh hati. Alah, kudang deh. Kudang tu balik kan, dah kat dah. Ah, pakon enggak? Lôn na peugah, na curhat baroe cok. Tinggal nanti kok curhat bak ya. Beda lah kau. Lau lau lau. Ah, teuma pernah gaknya bari keuneuk curhat ilèe, keuneuk tanyong bak ujong, na pertanyaan bak ujong. Kiban gak? Nyoe lôn kadang-kadang beutôi-beutôi na. Jadi lôn abang na meurokok na linto. Alhamdulillah dia kan. Tapi linto lôn abang na kayèe hak rhot jaroe dia. Muphom kayèe rhot jaroe. Kayèe lôn pakat simet dong mat dan lôn. Jadi kokoh. Oh, dan linto lôn abang na pernah watèe lôn hamil 2 buleuen, nyan 2 buleuen mantong kandungan geutipak lôn bak pruet nyan. Teungoh hamil bak pruet geutipak, na utak linto. Jika na utak mah. Teungoh hamil ngon buleuen geutipak bak pruet. Dan linto lôn abang na ka nyan geuwoe nyang galak droe, ah, ka peureulèe péng geuwoe rumoh lakèe péng han geujok tanpa lé lôn nyan. Nyan watèe meu-eu peugleh rumoh pula padi dan bubijèh hana. Watèe ureueng naleueng hana. Tapi meunan ka koneng padi ka geuwoe, lagèe puluek. Puluek rumoh koneng. Até nama ka koneng ka rapoh nyan ka na. Bagian-bagian koh dok leukoh tu bak kilang, bak gudang pula. Nyang bu. Geutanyong lagèe nyan mandum, abang na ék jeuet lôn lakèe tri bak ganya. Lôn peugah lôn meunoe mantong ka. Jameun droe pat nikah nyan. Bak kuaket, oh, leubeh gèt droeneuh curhat bak kuaket, lôn teuk jijok solusi lé ganya. Tapi lôn kon kuaket. Dia bak kuaket peugah lagèe na, teuk kiban solusi nyan cok terbaik. Lôn hana geujok jih, teuma lôn kheun ka lagèe selama bisa neupertahankan, pertahankan. Bèk tayang aneuk, bèk mak ayah. Ya. Nyang keuneuk peugah peue na ureueng agam mak nyang lagèe nyan, na teunang mak udép lagèe nyan? Hana. Hana deungoe lé, ya? Maka jih ayah meutuwah tanyoe beujeuet keu ureueng agam nyang muli, beugèt a, bèk poh-poh ureueng i. Nyan ureueng agam. Tanyoe ureueng inong pih lagèe nyan. Beugèt peutimang linto. Tanyoe ingin linto tanyoe beulagèe Nabi Muhammad. Tanyoe lagèe umi Abu Lahab. Bajak. Ya, bajak. Awak droe pun beugèt akhlak, beugèt peurangui. Muphom. Linto neupeutimang beugèt, neukalon beugèt. Keunoe kalon lé, keunoe kalon mak. Linto peue na péng, peue hana péng, até nama ka jikeu linto nyan wajéb patéh. Hana até raya tu, hana até deuh linto, hana até bantah. Sekalipun jeunamé awak droe jok nyang meucinta that keu bang paneuk. Keumbang mita lé. Kèe na péng nyan. Nyoe bang teudekah meuh droe blah manyang, meunikah lam beuh gèt. Ngon meuh awak droe teudeukah meunikah ngon awak droe, oh jih linto teutap hana pat keu laku bèk na linto. Droe bang. Patéh gèt dia peugah. Bajèe ka lôn bloe, ilu lôn bloe, kolor lôn bloe, jeunamé kèe jok lé meunyoe keu teubiet toh ka hari. Hana tu. Wajéb takzim keu linto, bah pih cék bibia bana. Oke. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki itu pemimpin untuk wanita. Dengan makna ureueng inong geupatéh haba linto. Patéh haba linto seulama ata beutôi. Meunyoe geuyue ata nyang kon-kon hana wajéb patéh. La ta'ata lil makhluqi fi maksiatil khaliqi. Tidak ada kepatuhan kepada makhluk jika patuh pada makhluk itu membuat kita maksiat kepada Sang Pencipta. Tidak boleh. Ya. Jadi ureueng inong mak beugét-gét peutimang linto, watèe woe linto. Peuguwa linto, peugeujak linto, beugét. Tanyoe watèe linto keuneuk beurangkat. Keuneuk beurangkat. Tajak bak linto, tamumat jaroe, tacôm bak jaroe, tacôm bak dhoe. Selamat jalan, Bebeb. Cepat pulang ya, aku dan anak-anak merindukanmu. Nah, ya kan, linto. Geujak brôk linto, geudôk linto. Watèe keuneuk jak. Iya. Linto lagi, linto watèe geujak. Watèe geujak. Jak sayang. Assalamualaikum, sayang. Iya. Watèe ka lheueh treun dari garasi, ya, watèe meujak lé, balik lah, sayang. Abang lagi yang tadi ubah, tapi syaratnya biar nama tuan, ya, gitu lah. Boleh ni. Bukan, hanya hang peutih nama kok mau minum kok. Kok biar mak? Lé-lé ngon inong tu, hana peue. Lé-lé ngon inong tu. Tampok. Ah, geujak linto. Lôn doa linto, ya Allah, bri keu linto lôn mudah rezeki. Menjaga linto lôn, ya Allah. Mudah rezeki gobnyan. Neubri Allah peucok lé gob. Ha. Nyoe hana i rumoh, muka boh teukhém hana. Tinggai lagi linto hantai khém ni ngon kèe, ata muka gorengan jih ka meulayi khém tham pinah rumoh. Alah gob. Maka peutimang linto beugét. Tateupeue linto, meunyoe memang hana sibuk dan hana brat that nyan, tapreh bak pintoe. Dok pintoe, buka pintoe, meunyoe linto woe pada Honda geubri, "Assalamualaikum cinta." Salam rindu. Lagi manok bangai rindu. Ren. Cok jaroe linto com. Mumat jaroe linto na pahala, com jaroe linto na pahala, com dhoe linto na pahala, khém linto na pahala, um linto na pahala, mayang linto na pahala, tipak linto nyang na pahala. Mat jaroe linto. Linto pih peumeu'ah, watèe inong neusalam bèk kheun, hana peue-peue. Linto peumeu'ah. Nampak? Watèe keuneuk salam, keuneuk salam. Hana peue-peue. Tandong. Salam. Jok jaroe, mak com jaroe linto. Cok jaroe com, rubèh idông. Balek lah. Jaroe putéh com, jaroe ateueh com. Hirup lah. Bèk udang garam. Nampak? Nyan bak pilan khém-khém tadi ureueng peugah mak beuh nyan geuyue bak linto. Ubé. Com jaroe linto pun sunat com jaroe ureueng inong, cok, com jaroe ureueng inong. Saidina Ali geuwoe rumoh Sayyidatuna Fatimah, tapi geucom jaroe nyan. Dah ingat anda kita. Tanyoe lagèe nyan cit. Awak droeneuh com jaroe linto, linto com jaroe awak droe. Linto dia geucom, hirup cit, bak pi belok ni keudah. Hai, ti antong dah kiri utang aja mak belok. Woe linto tanyong bang pun. Hék that bang, cit that uroe, na leulah, bang na takée ulèe, bang na ikheun darah, lôn bri sama biung tu. Linto hana buku, lôn nyoe cuma hék mantong bak cit that uroe keu bang, uroe jih hék lam goh kawé na tek dan nyoe ka angoh bang. Tapi hana keu keubeutulan angoh bak angoh bak salah, makin angoh lôn tinggal. Leupah linto sung karpet. Cok linto ba likot. Duek na bang, pat duek seumurti barô. Bèk barô mantong kunyueng aki, nyoe sahi keuneuk-keuneuk mati wala asam urat. Mana duek barô bang. Peue ié bang jih? Tanya peue ié bang jih? Peue ié linto? Bang nyoe ngon uji meucuk pun lam buka kupi. Jeuet keu Nescafe, bèk awak mulai kali mau mangke. Buka ié. Bang peue ié jih bang, le ié kuneng undang ya. Sabab nyoe teungoh tu'um sawo. Tanya, peue ié bang jih ié kuneng jih kupica? Ié kupi jih kubuka. Beutôi ié, peue ié u jih kuék. Tanya balik. Eh, bak u paneuk, bak u paneuk, oi. Bak u paneuk, sungguh tipe tak bak kali. Peugah ini. Nyang penting dan nyang babu tu ada buat nyang penting. Kopi nyang dia yang paling tu. Geupeugah lagèe Nabi Harmahu, kaboh langkah ureueng nyang tabot linto watèe woe. Adapun geujak kada linto, geutagum buah, geutagum bu, peugah ie keu linto, ubit raya pahala. Geuôh ureueng nyang teubiet watèe tagum bu, tagum ie teubiet ôh nyan, nyan sebagai pemadam apui neuraka. Deungon makna peue geujaga lé Allah Taala bak neuraka, gara-gara geuôh nyang teubiet bak tatimang linto. Nah. Nak nampak? Memang linto beugèt-gèt. Beugèt jaga linto, bèk jahat-jahat linto. Oh, kan? Tanya, "Bang, pajoh bu inoe?" Beuna, kalian pajoh bu dah empat kerja, boh lam, lom boh bu, Bang? Jeuet boh bu. Boh bu. Tanya bak abang nyoe, "Peue kuah lemak, Bang, na kuah ie, na peue kuah lemak?" Kalawok, ya. Bukan. Kurang ni, ha, lagi ni. Sudah, ya? Boh bu linto. Apa na? Dua. Kiban lom, meunyoe hana tibok that keubiet, peungon linto bak bu keubiet. Lam kitab Johar Mahu, adalah na tiwikot lam baca. Geubri rahmat Allah Taala keu ureueng nyang pajoh bu ngon keuluwarga, linto ngon inong ngon aneuk ramé-ramé duek bak bu, pamphon desya Allah Taala. Pahala. Lôn kalon meu'ah mak beuh lôn peugah jok keu di rumoh lé. Yah tuan lôn, Abu Cik Abu Ghazali. Mak hana pajoh bu lé ngon boh ayah. Nyoe watèe geuwoe ayah, geucok piréng keu ayah geuboh bu, hana geupeuduek. Na kuah lé keu ayah geuboh keudroe kuah. Mak geuboh bu geuduek nyan ayah, inoe kursi ayah, inoe kursi mak. Dua awak nyan. Padahai umu ayah ka tuha, umu mak ka tuha. Geuduek dua pajoh bu. Lôn ngon umi na tabah. Tuha ayah kamoe pilih. Nah, kalon, teungoh lagi dua. Lagi dah. Pajoh bu ngon, pajoh bu ngon peurumoh. Seumaken teumé rahmat Allah Taala. Keubiet mak lôn boh nyoe keunoe karang-karang. Moho. Nyan lagi ya. Nyan jalan. Boh ie calok linto lam tuha geujak li raya badan. Rah jalan linto. Keubiet mak. Umi awak nyoe kan teutap geuboh ie calok aja awak nyoe. Meunyoe ka lheueh ceurita di ureueng nyan, nyoe cara ureueng linto. Ka lheueh pajoh bu bang, neupajoh buah. Lôn tiek boh seumangka, lôn tiek boh apel, boh fir. Boh kurma na cit bak ata ureueng woe umroh, neupajoh. Jeuet laju dikeunoe. Lagèe nyan. Nyan, watèe neuyue tiek boh apel, boh fir, neubloe ilèe, neubloe, neubloe ilèe. Iték neubloe. Yo, yo. Woe lé. Dek linto. Apa na linto lôn na jaroe droe? Ka beutôi. Na jaroe droe digeutik droe, tapi tak deungoe linto. Cok boh apel tiek meuteupeureulhèe. Han keucang meucék-cék. Cok boh fir cang meucék-cék. Cok boh limo kuli, boh beuneung-beuneung mandum. Peuduek inan, boh talak meunan cit, cok koh laju peuduek lagèe linto, pakèk garpu duek ata bak DS bak dua saudara na. Koh lambang roh keu I love you saboh, peuduek bak teungoh, cok garpu culok bak teungoh. Syok, I love you forever and again. Nyan. Cara kubé buat. Keutimang linto beubagian. Bah pih hék-hék rumoh ureueng aneuk ho linto hék beungeurti cit keuadaan linto. Jadi bèk-bèk raya-raya tu. Memang ka raya tu linto im tanyoe. Tanyoe raya tu rineuh im tanyoe bèk im ho beutôi rumoh. Tanyoe mak. Beulagèe nyan. Awak droe kalon linto ka geuwoe, hi ôk meugeureupeue that, boh minyeuk. Bang lôn boh di keudara ureueng Arim peue minyeuk Nur Hayati peue bris. Entu deh minyeuk Nur Hayati ya. Peue Nur Hakimah Nur Hayati minyeuk. Boh minyeuk boh lé linto. Boh minyeuk boh lé linto pahala. Sejumlah ôk linto nyang teupèh ngon jaroe droe, tiep doa saboh pahala, padub na ôk linto. Oh, ban teupèh oleh nyoe. Apa na linto lôn botak? Ni aja mati, mati ni mati. Masalah lebih pahala serahkan bak Allah sama malaikat. Kalau itu dia tahu ni. Kamu hormat, ni tunggu. Keuliling tu, tiep uroe watèe keureuja bangunan, lôn meumana sakét ulèe, tiblah ulèe. Cok presket. Boh ulèe linto, boh, boh, ureueng. Bèk payah riu. Watèe phon dan lôn sakét ulèe nyang tiblah. Neuéh teuk bang lôn boh presket. Beulagèe nyan nyoe. Boh ya tiap ulèe linto ureueng. Teungoh bang uroe kheun meunan bèk keureuja tu uroe nyan dak, teuma nyan hana keureuja hana péng kan. Nyoe cit bang, jak aju meunan. Meunan basa-basi lah. Kamoe ho. Kamoe ho mak. Meu'ah beuh, linto tanyoe saking sibuk mita rezeki, kadang-kadang droe hana lé, hana roh peduli lé droe. Jameun lam boh lôn kawén ngon tanyoe steady that. Dari dah tapi lôn kawén ngon tanyoe hana masalah lé. Nyan dah peduli lé tanyoe, ban takalon jenggot ka lagèe bak geunoe ipok lé bui. Jenggot miteh lé. Hana masalah lé. Cok gunting. Uroe-uroe Jumat, uroe Jumat kan sunat, peugleh-peugleh droe ngon keu bak linto bang. Neuéh keu jilong perapi nyoe. Nah, perapi. Koh mitèe, koh mitèe bèk ilop lam mirah ibi, geupeugah lagèe that Johar Mauhub, mitèe mak jipudeb jeuet han. Meunyoe tapudeb bèk tampé itamong lam mirah ibi. Meunyoe itamong lam mirah ibi nyan jeuet keu sarang syaitan, jeuet keu eumpung jih. Nah, nyang kheun. Pasti ingat linto lagi. Lagèe nyan. Jenggot sunat pudeb. Mitèe boleh pudeb. Arti boleh peue, jeuet koh jeuet han. Meunyoe neupudeb beurapi, koh bèk tamong lam mirah ibi, nyoe jenggot pudeb. Geupeugah Nabi memang dalam hadis, "Rasul qussu syawarib wa arkhul liha." Potonglah misèe, biarkanlah jenggot. Awak Wahabi icok biarkanlah, maka dia hana ikoh-koh nyan. Padahai na riwayat laén kheun Saidina Umar, cok jenggot reugang ka boh reugang ubé leubeh koh. Nabi peugah lam hadis termasuk kebahagiaan seorang ringan jenggotnya. Nyoe pada jenggot, oh pada kalian jenggot, kau nyan tanyoe hek mua. Muphom? Hana muphom. Jadi mak lagèe nyoe, pada kalian linto lagèe na perapi mitèe, na perapi jenggot, bunga tanhu. Moho mak. Moho. Trok bak ék linyueng kadang hana teumé kuh lé. Cok, bloe keunan ngon jungké-jungké lé. Hek praleh jeuet utang hai. Bloe atawa ngon jungké lé neupeusan bak Shopee. Cit na na hulam kui. Keu cit bang. Kuci kuh. Kalau bang raya tak bang raksasa jumbo. Gege. Karena watèe gege kali nyan, na nikmat, na nikmat yang tak bisa diutarakan dengan kata-kata. Sangat jih. Nyang pih tak ada linto dengan budak, ke gura-gura. Bu, bu, bu. Koh ukèe linto, takzim linto, apa nak linto laju koh ukèe putôh. Tapi koh ukèe linto bahagian takzim linto. Beungoh-beungoh Jumaat watèe lheueh wirid, linto hi keuneuk teubiet lam keumbang, bèk teubiet ilèe. Neuéh lé dak tu. Linto maka ka lheueh buklam. Banyak. Droeneuh éh mantong neujok joloe balong balong koh ukèe. Koh ukèe linto koh. Sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh, lapan, kureueng, 10. Koh ukèe linto koh. Teulunjuk. Abi ada salah muda. Mana tinggal dia. Teulunjuk. Jari teungoh, jari manis. Jari kelingking. Peue keunoe, peue keunoe, ya? Keunoe lé lah. Nyoe maklum likot gurèe bak boh tanyong keudua. Keudua, satu, koh ukèe. Dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh, lapan, kureueng, 10. Nyang jaroe koh ukèe. Nyoe koh ukèe aki. Dari inoe keudeh ju, tapi bèk digoda beutôi aki. Koh dari inoe keudeh ju. Jaroe koh ukèe linto. Awai lé neukoh ukèe nyan, neucok ata kana tangan kru-kru na. Neukru ukèe linto bèk tajam, ada geujuting tu, hana lupa dah nyan. Kru beugi. Mana cok ie lam plôk rhah, rhah ukèe. Sabab ureueng koh ukèe sunat rhah, mana sunat uduk geuh lé koh ukèe. Rhah, rhah jaroe linto. Bèk jeuet peunyakét tupak. Tagaro-garo lé koh ukèe hana tarhah jeuet peunyakét tupak. Tupak nyan mak baroe kheun, oh, yah cut, yah cut glum mak. Nyoe glum ngon jek-jek. Nyoe tupak yah cut jih rayeuk duek. Leubeh piréng dipèk-dipèk. Muphom maksud lôn kan? Koh ukèe linto. Nyan bahagian takzim. Hana lé ngon dia muka bukan lagi anu dia peugah nyoe. Beungèh ha. Takzim keu linto. Nyan tanyoe mana kalau linto nyoe, linto ingin beumantap, beukeuren, beusteady. Tapi bajèe hana tapeuduek ladôm linto hana mampu laku. Ija krông warna biru, bajèe warna mirah. Kupiah ka meu-i waktu itu. Hi wali Allah tanpa lagi pahangé. Jadi, tapeutiak jih, nyoe-nyoe bajée, nyoe ija krueng nyoe toh. Lagée nyan, beutrok lagée nyan ka kalon linto, nyoe-nyoe bajée, nyoe ilu, beucocok. Ka linto angoh, bék hi kleng lé, angoh mantong laju. Nyan tugaih tanyoe ureueng inong. Na leungoe paham? Maka tanyoe ureueng inong na hak untuk jaga linto, linto pun na hak nyang meusti geubri keu ureueng. Muphom, ha? Maka awak droe nyang tuha nyang peureulée bahagia udeb neukalon lah ureueng inong nyang solehah, nyang ileumé agama neumita nyang utama that ilée nyang meuagama. Watée bana keu ileumé agama hana meusti beubi duek bak dayah. Na ijak beuet malam rutin, na ijak beuet asar rutin, ka muphom ileumé agama ka béreh, ha. Muphom mak, meunan cit uroe bana kalon linto ka aneuk nyang na jak beuet, hana meucéh jeuet keu teungku, hana meucéh jeuet keu abana, hana meucéh jeuet keu ustaz. Na jak beuet dah 3 minggu dua goe, na jak beuet malam yakin cit toe ngon teungku, geulah meukeudroe, ka jeuet keu meulintée. Nyoe trok teungku nyang lakée, nyoe bék tulak. Geupeugah Nabi lam hadis, "Idza ja'akum man tardhauna dinahu wa khuluqahu." Meunyoe trok bak gata awak lakée aneuk gata ureueng gét agama, ureueng gét akhlak, fazawwijuhu, nikahkan dia dengan anakmu. Boleh kawin. Peuka. Geupeugah lé Abu Kuta, meunyoe na teungku jak lakée aneuk inong, tinong nyang hai tem, nyang hana rezeki kon teungkuan, tinong tanggong hana rezeki. Iyo, jih kawin teungku, iyo hana kupajoh. Sabab teungku hana balong jak trok. Hai lepu, hai peugah. Meukawen mak. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Nyang jak-jak di bumoe nyoe Allah jamin rezeki mandum. Hana peuragu. Peue ngon bapak, peue ngon teungku, peue ngon ureueng biasa, peue luar biasa. Meunyoe jatah anda rezeki cit mudah, dah jatah le cit le. Nampak? Nyan hana ada bakal jih. Hai, kawin ngon teungku. Peue kawin ngon teungku? Paih dan tak kurang, nyang le cit mani. Goh keuh linyu dapat kana ni. Nyang bahasa ada itu. Ucik wabah tok aneuk. Pungo ka bah tek lagi tu bah habis. Nak peukawin mak. Bila muda. Lagèe lagèe ngon ladôm-ladôm mak. Ladôm teungku-teungku mak. Langoh kawin cit hana rezeki ju. Biasa. Karena Allah geupeusyarat mudah rezeki nyan bak meukawin. Lheueh meukawin lancar tu. Mantap, mapan. Maka nyoe trok ureueng gét akhlak, trok ureueng gét agama, bah pih hana le péng, neupeukawin ngon ureueng nyan mak. Insya Allah bahagia. Serius. Dan bèk ragu rezeki Allah ka geuatô mak, Allah ka geuatô. Kah umu 25, ék kado Honda Scoopy warna mirah, contoh. Kah umu 30, ék kado moto warna putéh, contoh. Sipit turbo. Ada tiga. Umu 45, ék ka gantoe moto Fortuner. Nyan Allah, nyan na Fortuner. Contoh. Umu 50, lheueh ka peugöt rumoh dua lantai. Na rumoh dua lantai. Ka jatah nyoe. Umu 60, duek moto ambulans jamai bak Zainal Abidin. Moho. Moho, mak. Mupéng hana mupéng nyan keu bajèe kuliah ngon jak beuet laju. Keuina. Memang keu Allah jatah. Meukeukafé mantong nyang hantom peureunah ikheun Allah, hantom teuma Allah Taala geutak rezeki lam abah. Peuragu keu Allah Taala. Geupeugah lé Imam Ghazali lam kitab Ihya, han maté di droe ureueng nyoe goh habéh jatah rezeki. Nampak? Nyang ku, peukawén mak aneuk ngon ureueng saleh. Malah sunat peutaba droe. Nyoe na aneuk inong dara tanyoe, sunat peutaba keu teungku-teungku, teungku neutem ngon aneuk lôn teungku. Ma bèk lagi nanti hiak tangga nyoe. Rumah harga di betul. Sunat peutaba mak nyoe contoh lôn peugah. Nabi bak uroe, ngon lé. Nabi teungoh ceuramah. Ilikeu na jamaah ureueng inong na ureueng agam, Nabi ceuramah. Teungoh-teungoh Nabi ceuramah, beudôh tu ureueng inong di rot, beudôh ju, lam agam, beudôh. "Ya Rasulullah, inni wahabtu nafsi laka." Lôn jok droe untuk droen. Lôn jok droe untuk droen, ya Rasulullah. Geujok droe Nabi, nah, maksud jih peue? Ka siap untuk Nabi nikahi. Nabi hana geuteupeue pih. Geuceuramah, beutôi lah. "Ya Rasulullah, inni wahabtu nafsi laka." Nabi ceuramah. "Ya Rasulullah, inni wahabtu nafsi laka." Nabi ceuramah, lhèe goe geuulang ureueng inong. Watèe keu lhèe, geukheun Nabi, Oh, toh na rencana keuneuk kawin, ada nyang bawa laén. Lôn Rasulullah ya. Na jinamé rumoh. Na nyang peuet cincin beuko. Mak jinamé hana céh meuh dan nama nyang meuharga jeuet, rupa jih cincin beuko harga jeuet, mau ya cok. Nyan. Mohon. Geupeutaba droe meunoe keu Nabi, teuma Nabi hana geucok lé, geupeutaba keu ureueng laén. Berarti peue? Jeuet ureueng inong peutaba droe keu ureueng soleh. Ha, toh keuneuk beudôh, toh keuneuk beudôh. Kan nyang jeuet taba keu lôn tu, jomblo ada beudôh. Ataupun rencana keu mahkota, mahkota juga lah. Hana deungoe lé mana? Sunat beurokon taba aneuk-aneuk tanyoe keu ureueng-ureueng soleh. Nyan. Maka lam goh keuluwarga kalon cit ilée bacut Nabi geuyue. Nabi ilée piléh, piléh piléh, Nabi neuyue, piléh jodoh, piléh piléh, piléh piléh, Nabi neuyue, piléh jodoh, piléh piléh. Beutapiléh, piléh lagée nyang ka meuatoe. Lah, gob deungon cit pakat duek ngon hareuem malah hotel. Beutapiléh wahai akhi, pasangan nyang na Islami. Beutapiléh wahai akhi, pasangan nyang na Islami. Kon kareuna pangkat nyang tinggi, tan agama hana meuarti. Piléh-piléh, piléh-piléh, Nabi neuyue, piléh jodoh, piléh-piléh, beutapiléh, piléh lagée nyang ka meuatoe. Pokoknya hebat deh tulông aja. Kiban jeuet lé? Jeuet lé mak cit geuh nyan droe, jeuet lé ah. Buka. Hana lé moleh lé tu. Deungoe dak tu. Wajib, bro. Ya. Buku kan. Deungoe dak tu mak. Buat mak batai. Nabi Muhammad watée geukandong, mak Nabi Muhammad watée kandong Nabi tanyoe hana apoh apah. Hana sakét, hana payah, mudah dak bak kandong. Pakon, lagée abang na peugah meunoe, Nabi Muhammad ureueng mulia. Ateueh nama nyang na kaitan ngon Nabi Muhammad ikot mulia, termasuk orang yang mengandungnya, proses mengandungnya, mandum Allah muliakan. Watée kandungan ka 7, 8, 9 buleuen, mak Nabi hana tutah, hana payah. Nyoe tanyoe nyang kandungan ka 7, ka 8, 9 buleuen, mak talah bang keunong, taduek taéh tadeng, hana mangat teurasa. Teurasa kawan ni. Nyawa teuka keu traktor. Nah, kandungan ka 7 buleuen. Tadong hana mangat. Taduek keu, éh keu, éh ngiréng hana paih, éh jajeuen hana mungken. Deugom hi gata. Apa itu? Nyan keuh lom nyoe bah dibi jih luwa jih hampa peue. Brat, tapi mak Nabi watée 7, 8, 9 buleuen pun hana brat, tapi cukup mudah. Geubri lé Allah karena mulia Nabi Muhammad. Hana deungoe lé mak. Geupeumulia mak Nabi trok bak cara melahirkan, hana sakét, hana takue. Geupeugah lam kitab nyang keusen karya Syekh Nawawi Al-Bantani, mak Nabi Muhammad watée geupeulahé Nabi Muhammad ka trok 9 buleuen 10 uroe nyan. Mak Nabi watée keuneuk melahirkan nyan, lahé Nabi kon rot keumaluan mak. Nabi tak dilahirkan pada kemaluan ibundanya, tapi dari satu tempat yang terbuka di bawah tulang rusuk kiri, teuhah keudroe, hana payah plah, hana payah bius, hana payah koh, hana payah gunting, hana payah sapeue. Teuhah keudroe. Lahé Nabi tanyoe, wa ta'ama fi sa'atihi, teutôp ju keudroe bak saat nyan. Hana payah tôp, hana payah cok, hana payah sapeue-sapeue. Teutôp teuma. Mulia apa? Mulia pertama hana geubri sakét melahirkan. Mulia kedua Nabi Muhammad lahé kon rot keumaluan mak. Lam mazhab Imam Maliki, ureuëng nyang peugah Nabi lahé keumaluan mak huköm jih poh maté. Inna man qala inna Muhammad yuladu min majral bauli. Ureuëng nyang kheun Nabi Muhammad lahé teumpat ilée ié, yuqtalu, bunoh mati. Karena menghina baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mulia mak Nabi nyan? Mulia. Trok bak cara lahé mulia. Muphom mak? Teumpat, bukan teumpat tanyoe takeuluarkan kotoran keuncing tanyoe, teumpat ilée najis. Nyan teumpat najis. Nabi Muhammad hana geubri lahé teumpat najis. Allah muliakan dia lahé saboh teumpat di bawah tulang rusuk ibundanya yang sebelah kiri. Lahé teutôp di malam. Hai tanyoe na cit lahé rot noe tiga. Rot noe tiga. Rot noe tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Nyoe ka lhèe goe kheun dokto, "Bu, ini nggak bisa lagi, Bu, angkat rahim." Payah geurak rahim, hanjeuet hamil lé. Ka lhèe goe plah bah, hanjeuet plah keupeue, tayang ureueng inong. Nyan dum bala mak, mak demi geutanyoe, pruet-pruet beukah. Maah, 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 beuh. Hai aneuk meutuwah, aneuk meutuwah, aneuk meutuwah. Mak demi keu aneuk, pruet-pruet beukah, payah plah pruet mak gara-gara tanyoe. Padub na urat mak nyang putôh watèe peulahé tanyoe. Padub na atoe mak nyang beukah watèe peulahé tanyoe. Padub na tuleueng mak nyang gètè watèe peulahé tanyoe. Hai aneuk meutuwah, hai aneuk bahgia, bèk jeuet keu aneuk nyang sakét até ureueng chik. Mak kandông sakét, geupeulahé sakét, geupapah sakét, geupeurayeuk sakét. Bèk sampai 'oh ka rayeuk tanyoe, tam sakét mak lom. Sesakit-sakit ibundamu melahirkanmu, dia lebih sakit ketika dicaci, dimaki oleh anak yang dia lahirkan. Na sakét mak melahirkan, sakét. Nyang leubeh sakét mak melahirkan, iteunak lé aneuk nyang ka peulahé. Leupah sakét até mak. Hana ti raya tu mak. Baca kitab Irsyadul Ibad. Geuseubutkan kitab Irsyadul Ibad. Seyogyanya, sepantasnya seorang anak di hadapan orang tuanya bagaikan budak di hadapan majikannya. Tanyoe dikeue mak ngon yah, beulagèe budak, beulagèe hamba sahaya dikeue majikan, dikeue sayyid. Beulagèe aneuk buah dikeue toke, beulagèe aneuk buah dikeue bos, beulagèe aneuk buah dikeue majikan. Meunyoe bak keudè, rhah glah, bak keudè, kupi, ikheun lé bos, rhah glah, gèt, tampoh meja, gèt, tampoh aleue, gèt, cok piréng, gèt, rhah ija, gèt. Meunyoe dikeue toke lagèe nyan, dikeue mak beulagèe nyan bahkan beuleubeh. Bak supermarket, atô bak igoe, gèt. Atô bak jamok, gèt. Atô bak kudé, gèt. Gèt mandum hana tawa. Jatah droe dikeue mak, meunyoe dikeue bos, gèt, dikeue toke, gèt, dikeue mak, gèt, dikeue yah, gèt. Sabab nyoe hana mak ngon yah, hana geupeulahé, hana peurayeuk, han teumé kheun gèt bak bos nyan, han teumé keureuja di nan, han teumé cok péng di nan, han teumé pajoh gaji bak bos, bak toke nyang teungoh takeureuja saat nyoe. Tapi fakta, fenomena, kenyataan membuktikan, aneuk uroe nyoe dikeue mak ngon yah, ipeugah haba, ibeudôh rot takue beda lom nyoe. Dikeue yah ngon mak. Tapi watèe dikeue toke, gèt toke, trok bak teuôt. Pakon? Yo hana péng. Rupa jih péng bak toke leubeh meuyuem daripada hati mak. Péng bak toke leubeh rayeuk daripada hati yah. Ngon yah bira yah. Aneuk hana ata. Man ahdana walidayhi faqad aqahuma. Siapa membuat resah gelisah hati orang tuanya, dia telah durhaka. Untuk durhaka ngon mak hana meucéh beutipa. Untuk durhaka ngon yah hana meucéh tampa yah. Tapu hati mak ngon yah, ka durhaka. Tapu. Beutayang ureueng chik. Buweuh ureueng chik. Bèk leubeh meuyuem ngon, bèk leubeh meuyuem sahabat, bèk leubeh meuyuem awak bak kantô, bèk leubeh meuyuem awak bak rumoh sikula, bèk leubeh meuyuem awak laén. Beuleubeh hareuga mak ngon yah droe dibandingkan ureueng laén. Beuna pikiran bacut. Nyang ngon ata meurumpok bak kantô barota, barota lam turéh jih. Barota tabah kantô jih, barota tabah keureuja ngon jih. Dua orang yang memperjuangkanmu untuk berhasil lebih mulia daripada sejuta orang yang bertepuk tangan setelah engkau berhasil. Toh adoe peujuang nyoe, mak ngon yah, lampôh-lampôh geubloe, blang-blang geupeutrek, demi ngon keureuja tanyoe, demi beusukses tanyoe. Tapi watèe sukses, ma takiroh likot ngon aki. Hana adab. Dua droe ureuëng peujuang tanyoe, ureuëng nyang didik tanyoe, ureuëng nyang papah tanyoe, leubeh mulia daripada seujuta droe ureuëng nyang nyaprok-prok jaroe, nyang menikmati keberhasilan tanyoe. Awak droe nyang duek dikeue pada malam nyoe, kalian penikmat keberhasilan yang telah dididik oleh orang tuaku dan oleh guru-guruku di dayah. Nyoe hana gurée pada hana diti, hana mak, hana ureuëng chik, hana pidato malam nyoe. Kalian hanya sebagai penikmat setelah aku berhasil menjadi penceramah. Nyoe hana mangaya, hana gurée, hana dato malam nyoe. Muphom. Mohon, muka apa lagi? Nah. Ya, tapi leubeh meuyum awak laén ngon ureuëng chik. Hai agak-agak. Bék meuyum ngon bak geng motor nyan. Nyang ngon tabala-bala Honda leupah meuyum bak tanyoe, mangaya hana yum. Nyoe etik lalu, hei, kita nongkrong di mana ni? Berangkat. Tapi óh watée geuwoe lé mak, woe lé yah bantu ku padé nyoe, mak lah na watée lheueh rumoh. Ka tinggai mak, rupa jih leubeh meuyum, rupa jih leubeh meuyum gob daripada mak ngon yah. Dipakai pikiran tak tok lé, pakai pikiran tak tok lé. Hei, nyang bala-bala Honda. Hai, nyang pi tabu-tabu. Hai, nyang na geng jih geng nyoe. Watée neuboh Honda bak jalan, ipok lé moto dam nyan, patah aki, patah pha, patah takue. Hana maté, nyoe maté jeuet, alhamdulillah, hana maté nyoe. Lôn tanya, pha ka patah, takue ka patah, kapai ka patah, leurutuk ka rumoh, teuéh rumoh, nyang peutimang nyoe awak geng moto lah. Na jak urot tanyoe, na jak peumanoe tanyoe, na jak tanyoe itu, na jak ba rumoh sakét, na jak pai ubat, na jak ba tanyoe. Hana. Toh boh minyeuk goreng tanyoe, mak ngon yah. Toh lam ngon ié hangat, mak ngon yah. Toh ba rumoh sakét, mak ngon yah. Toh tuleueng bu, mak ngon yah. Toh tuli, mak ngon yah. Ngon tanyoe taboh teumpat nyan dua goe ijak. Uroe phon sigoe, maka teuhah baju sigoe. Ya apa boh tanda apa wa ku kilo nyoe. Pakon leubeh meuyum awak laén ngon ureuëng chik. Hai, dara-dara. 15 ribèe droe awak follow wai. Padum droe? 15 ribèe. Leupah ramé peunggemar tanyoe. Galak mandum ureuëng nyang tabak rupa awak. Bék leubeh meuyum follower nyan ngon mak ngon yah. Bék leubeh yum ngon mak ngon yah. Neujak bak khanduri, na uruek saboh, idroe Honda na uruek, rubah Honda. Teuboh pong aspal lam muka, fu, teupeue. Tiblah muka ijak teupeue atau teupeue ulée. Igoe tayeng keuneuk. Itampoh nomor, guys. Hai tung li lé. Toh cit nyoe mak ngon yah. Meu'ah beuh, meu'ah beuh. Mak ngon yah, bah pih na pancuri, awak pih tabu-tabu, geulanteue dak, budok antok, peukeuleumak, nyan aneuk lôn. Mak lé. Mak lé. Pih keu lé ureueng. Gob, gob, tanyoe pancuri lé meuko, pih keu. Pancuri, hanjeuet ngupureueng, bak bèk nyoe. Hai tung lé, ngon hai meungon lé, awak gampông hai boh yum lé. Ketika orang lain tak menerimamu, ibumu tetap menerimamu sebagai anaknya. Nyoe bukan. Sibrok-brok jih, bijéh mak ngon yah, mak ngon yah tetap geutung jih ketika gob hai tung. Oh, ya agak-agak. Bèk gara-gara kana inong tuwoe keu mak. Ibeudôh inong nyan iplueng ngon agam laén. Ho, ho, ho. Bak ma yo. Ya, baju bu Muhammad. Kaya. Nyan awak droe, ka kawin ngon droe agam ni. Brok akai linto, jahat linto, linto lé ho geujak ho, ho. Muhammad. Tu jahat-jahat lom ureueng jih. Beuna adab, beuakhlak. Abana-abana mak lôn abah lagèe abah lôn. Maka han game tu gerbang ni. Abah mak pun lagèe abah lôn, lagèe pintoe gerbang, lagèe jalan tol, barang apa je abah ya. Peue teumeunak barang apa ke, tetap mak tanyoe. Sidroe ureueng agam geujak Rasulullah. Oke, "Ya Rasulullah, inna li walidatan anfiqu alaiha." Rasulullah, lôn na mak. Tiep-tiep uroe lôn infak keu mak, tiep-tiep uroe lôn jok nafkah keu mak. Bu lôn bri, ie lôn bri, takée lôn cok ubat, lôn urot, lôn timang nyan. "Wa hiya tu'dhini bilisaniha," tapi ibuku menyakiti hatiku dengan lisannya. Mak abah gata, tapi keunan lôn teumpu tadah lôn nyan. "Fa kaifa asna'u?" Kira-kira peue nyang jeuet lôn lakukan, wahai Rasulullah? Peue lôn peubuet? Teu'eut Nabi. Idza qata'at lahmaka ma addaita haqqaha. Jika ibumu mengambil pisau memotong-motong dagingmu, engkau belum tunaikan satu haknya. Geucok tikin lé mak, geutek-tek atau tanyoe, goh lom tabayeue hak mak. Peue makna jih kheun Nabi, meunyoe seukeudar geuteunak ngon abah hana kira lom. Meugeucok tikin geukoh-koh tuboh nyan geupeulemak geulado. Hana lom tunai hak mak. Lôn jok resep keu boh. Peue lagèe abah rot babah mak, peue lagèe pintoe geureubang, peue lagèe jalan tol, peue gata peue han. Cara hadapi ureueng chik watèe lagèe nyan, diam. Bèk balah. Bah lagèe nyan mak. Meudoa laki Allah beri keu mak lam meutuah bahagia bak syurga ampun dosa. Peue taba ju. Oh, ya agak-agak. Meukawen ngon dulu. Ma ka tuha, ma dua. Ma ka tuha, le tilap, le talah, le mula-ula. Inong tanyoe kadang-kadang kayém geudeuek. Ah, watèe tawoe tanyoe bak keureuja, ikheun lé inong, "Bang, ma, lôn dah unoe ka lôn rhah bajèe, ka lôn sampôh rumoh, ka lôn tagumbu, tagumbu, tapi lôn kuéh that keu bah. Ka éh tok keu keureuja deungon peue rumoh." Geukheun keu lôn, "Bang." Nyan awak droe beubijak, bèk watèe geukheun lé inong lagèe nyan, geukheun yue, boh ka keu bungkôh that, taduek jantoe. Kheun lagèe nyan. Nyan linto tangoh, nyoto ngon kèe, ngon miok kupèh ulèe. Watèe geupeugah lé inong lagèe nyan, peugah awak lé inong, "Dek, dek tuah, dek mak deungoe. Taba. Nyoe hana gobnyan peurayeuk, nyoe hana meunikah dua. Nyoe hana gobnyan kalon, nyoe hana meunikah dua." Kadang adék tuah cit uroe nyoe reuloh teumé deungon pèk-pèk nyan. Kadang cit uroe nyoe reuloh teumé kalon wajah gobnyan ada beungèh. Kadang uroe nyoe reuloh teumé kalon gobnyan. Kadang uroe nyoe reuloh teumé bri bu gobnyan. Kadang uroe nyoe reuloh teumé duek bawah rumoh gobnyan. Taba. Nyan linto cara. Linto tangoh bangèh plueng ureueng. Geudong-deungoe. Beugah waroe, beugah waroe. Mak ngon yah, mak ngon yah. Mak ngon yah waliullah. Neutanyong, "Abana, tuan. Pat abana na aulia lawét nyoe taboh lôn jak yue meudoa bak aulia?" Hei! Mak ngon yah tanyoe waliyun min auliyaillah. Mereka wali daripada semua wali Allah Taala. Bah, pi hana seumayang. Wali untuk tanyoe. Tiap ureueng nyang teupeu ayah dah seumayang, teumeureuka, teumeureuka. Meurangga kiriman teu ureueng chik tanyoe, teutap ureueng chik tanyoe. Ka manyang laju sikula, profesor, doktor, pulang puléh LCMA. Trok u Amerika, trok u Sudan, trok di Yaman, trok di Mesir, trok di Madinah. Setinggi apapun derajatmu, mak ngon yah, SD hana tamat jameun. Mak ngon yah, meuibadah sampai hana, meubaca hana paih kali-kali hana jeuet. Apa tahu dari pendidikan yang tinggi, setinggi apapun ilmumu, derajatmu, pangkatmu, ketika engkau pulang ke desamu, berhadapan dengan orang tuamu, engkau tak lebih hanya seorang anak yang pernah dilahirkan, dipapah, dibesarkan olehnya. Kau hanya seorang anak di hadapan orang tuamu. Pergi ke Yaman, pergi ke Sudan, pergi ke Mesir, pergi ke Makkah, pergi ke Madinah, pergi ke seluruh penjuru dunia untuk mencari ilmu. Ketika engkau pulang ke balai kampungmu, di hadapan gurumu, engkau hanya seorang murid tak merubahnya. Bah pi gurèe nyan hanya dialih bak Quran. Tanyoe ka jeuet Tuhfah, ka jeuet Mahalli, ka jeuet jih, ka jeuet nyoe. Ingat, di hadapan gurumu sekalipun dia tak bisa baca Tuhfah, tak bisa baca Mahalli, engkau hanya seorang murid yang pernah diajarkan alif, ba, ta, tha. Meurumpok guru SD, guru pija jameun, I, N, ini, B, U, bu, D, I, di, ini Kerbawati. Dia guru. Man la adaba fahuwa dabbah. Siapa yang tak ada adab, dia binatang. Ureueng hana adab binatang. Leumo takoh eumpeuk, tabri ie, taboh ie tira, tabri lhok jih nyoe, tapeugleh jambu. Teungoh takoh eumpeuk, ateueh gaki lé toh ie, hana adab leumo. Aneuk murid, ataupun aneuk nyang hana adab ngon ureueng chik, hana adab ngon gurèe, leumo. Hana taloe bana bak bèe na taloe rumoh jih nyan. Hana adab. Man la adaba fahuwa dabbah. Toh hana adab nyang binatang. Maka beugèt ngon ureueng chik, hai aneuk meutuwah, hai syedara lôn mandum. Nyoe lôn peugah dari inoe beuh, dari inoe, dari inoe beuh. Lôn cinta keu awak droe, lôn sayang keu awak droe, bèk jeuet keu aneuk nyang durhaka ngon ureueng chik. Bunda ngon ayah kalian ngon gurèe ureueng ban lhèe tapeumulia, meunyoe na salah mah talakèe supaya teuntèe udép bahagia. Ridho orang tuamu, ridho ayahmu, ridho ibumu, ridho gurumu, mengantarkan kepada ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ridho Allah fi ridho walidain, seunang Allah bak seunang wadon ureueng chik, wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Murka Allah, benci Allah, laknat Allah, marah Allah dengan sebab marah dua orang tuamu. Malah lôn teumé saboh riwayat, siapa yang ketika pagi hari dia taat kepada Allah, tapi dia tak taat pada orang tuanya, Allah murka terhadap dia. Seumayang jamaah bak masjid, hanya ada nunggu laki ngon mak ayah nagek, murka Allah Taala. Sebaliknya, jika ada seorang anak, dia tidak taat pada Allah, tapi baik pada orang tuanya, takzim pada orang tuanya, Allah tetap ridho kepada dia, sekalipun dia tak kerjakan perintah Allah Taala. Ubé raya nyang duek ureueng chik lam agama nyoe. Ubé raya nyang duek ureueng chik lam agama nyoe. Teungoh seumayang sunat geuhôi lé mak yue teu'euh. Nabi peugah lam hadis, "Idza kunta fi shalah," jika engkau sedang salat, Syekh Nawawi Al-Bantani geutafsir salat sunat, jika engkau sedang salat sunat, fada'aka abuka, ayahmu memanggilmu, fada'atka ummuka, ibumu memanggilmu, fa'ajibhu fa'ajibha, jawab ayahmu, jawab ibumu. Menjawab panggilan orang tua ketika salat sunat lebih baik daripada menyelesaikan salat sunat. Apa na teungoh seumayang lam balè. Geujak mak i rumoh keunoe bak dayah. Neuk, Rahmat na kah dalam neuk, Rahmat ganteng na kah di dalam. Ya kubur. Teungoh seumayang sunat. Payah tu. Na mak. Bah bateue seumayang sunat, leubeh rayeuk pahala keu mak. Seumayang sunat nyang teuka raja, nyang peuleueh-peuleueh, nyang peuleueh-peuleueh, ha. Dia batal. Nambah. Seumayang geuteuneuk lom, seumayang sunat geuteuneuk lom, demi menjawab panggilan orang tua. Na aneuk uroe nyoe, teungoh duek bak keudè, geujak mak lé main game. Pegang kawok, keubiet padé dak. Hai mak, droe keubiet dak, padé dak. Aneuk pungo. Teungoh peugah haba ngon Allah geupeureuleuh. Teungoh na. Teungoh na beutatong até watèe ka hana lé takirém doa. Mak! Ayah! Abang! Adoe! Jaroe nyang ka kreuet nyan, muka nyang ka kreuet nyan, ôk nyang ka putéh nyan, teuma uroe ka rindu neukalon ngon jaroe nyan. Uroe nyoe na gaji han tom neupeumap jaroe mak. Teungoh ingin neupeureugang péng bak jaroe nyan. Hana lé, neuwoe rumoh, neukalon kursi nyang pernah mak duek jameun. Rindu teuingat keu mak duek sinan. Neuwoe rumoh, neukalon tungkat nyang mak pakai watèe sakét jameun. Teuingat keu mak, neuwoe rumoh, neukalon tika mak duek baroe keuh. Teuingat keu mak, neuwoe rumoh, neukalon teumpat mak éh baroe keuh. Teuingat keu mak, tapi uroe nyan teuingat, uroe nyan teuingat. Nasi telah menjadi ék keu bubur. Nyang bubur na pat pajoh, nyang ka jidék nyang mulia. Teungoh na. Teungoh. Toh peuleubeh inong ateueh ureueng chik Nabi peugah. Toh peuleubeh inong ateueh ureueng chik hai ureueng agam. Toh peuleubeh inong ateueh ureueng chik, han geuteurimong seumbahyang wajéb, han geuteurimong ibadah wajéb, han geuteurimong ibadah sunat, hana makna seumayang wajéb. Uroe kiamat peugah lagèe tajul sami, geupeurintah bak titi, iman lewat, salat lewat, puasa lewat, zakat lewat, haji lewat, umrah lewat. Peurintah pun lheueh, na gèt ngon mak ngon yah, ha, lam nuraka. Tak bermakna salatmu, tak bermakna hajimu, tak bermakna zakatmu, tak bermakna puasamu, tak bermakna umrahmu. Bolak-balik kau ke sana. Sibuleuen tiga tajak keudeh umrah, tajak haji tiep-tiep thôn. Lagèe tawoe gampông tajak keudeh. Meunyoe hana gèt ngon mak ngon yah, lam nuraka hai peuet hari. Hana bang. Kita ureueng tuha. Sidroe aneuk peusakét até ureueng chik maté lam keuadaan beungèh mak, maté kafé. Beurani hana keu aneuk ujeuen keu. Saban Nabi peugah lam hadis. Lam kitab Tangkeh neukalon bak takzim ureueng chik. Ma min rajulin, tidaklah seorang laki-laki, mata, dia meninggal, wa walidahu, dua orang tuanya, ghairu radiyaini anhu, tak ridho terhadap dia. Sidroe ureueng agam ataupun ureueng inong maté lam keuadaan mak ngon yah hana ridho, illa akhrajallahu ruhahu ala ghairi syahadah. Allah peuteubiet nyawa tuboh jih deungon hana syahadah. Hana syahadah keu Allah, hana syahadah keu Nabi, hana syahadah keu Allah sama dengan lagèe hana patéh Allah, hana syahadah keu Nabi sama Mana lagi hana patéh Nabi? Nyang hana patéh keu Allah, hana patéh Nabi. Maté kafé. Nyang hana takzim gurèe cit. Bèk buka-buka, hai tanyoe buka tu. Beugèt ngon ureueng chik. Beumeutuwah ngon ureueng chik. Peue-peue na peugah buka keudè-keudè chik, lakèe restu bak mak. Doa ul walidi lil waladi ka doa Nabi lil ummati. Doa orang tua untuk anaknya bagaikan doa Nabi bagi umatnya. Lagèe kita sudah lebat bab takzim ureueng chik. Nah, hadis Nabi. Doa ureueng chik keu aneuk lagèe doa Nabi keu umat. Lagèe doa Nabi keu umat hana tulak, doa ureueng chik keu aneuk hana tulak. Neubuka keudè-keudè chik saboh, neupeugah, "Mak, lôn keuneuk buka keudè chik saboh." Jeuet buka ni. Rayeuk Allah dia. Beuna restu ngon mak, beuna ridho bak ayah. Nyoe hana iwoe rumoh mak lôn galak kani inong jidok. Pane awak? Pam beda nam. Cuma kiban tu, beugah lé jih, ka ramè that ureueng lakèe ka. Nyoe han ucok ilong ju ki 40 lego. Cuma kiban angku mak, jinamé baru tengah balong. Nyan hana that pungo, nyan leubeh brat namanya. Mungkin nyang tengah baru, namé baru, kan dua. Bu, ayah, beugèt ngon ureueng chik. Teungoh na. Sidroe ureueng watèe lheueh ceuramah bak ureueng Kuata bak Meulaktah, geujak geumoe untuk-untuk itu. Abah na putroe geudroe peugah. Lôn nyoe na gaji watèe akhé buleuen, mohon program bak jaroe mak jaroe nyan hana lé. Untuk-untuk. Hai keuci duek dah keuneuk bèk ngon mata, mata até ngon na teuingat ma dari rumoh até wah. Na teuingat ureueng tuha ka kayém na cok-cok bak rumah sakét dah. Na teuingat ureueng tuha ka lé pakai tungkat, na teuingat. Nyang mata boh rumoh hana lé dah. Hana lé dah. Teungoh na. Syekh Hasan Basri uroe habéh mumat geumoe, ubé geumoe. Ka hana ridho, ikheun lé ureueng. Hai Hasan Basri, pakon lagèe ureueng hana berpendidikan, pakon moe? Lôn kon lôn moe hana ridho habéh mumat. Pintoe syeuruga lôn ka gadôh Allah. Mak ngon yah pintoe syeuruga. Al-jannatu tahta aqdamil ummahat, syurga itu di bawah telapak kaki ibunda. Yue aki ma syeuruga, nyan watèe woe jika lam aki ma na paham. Teuma na yue aki ma, oh, tapak aki ma leubeh miyueb bak syeuruga. Leubeh miyueb. Tapak aki ma, syeuruga yue tapak ma duek, bah pi tapak nyang beukah bak jajoe udah. Bah pi bak ujong na lampu anu ceumeukah budak. Hina-hina itu. Eh. Mana dia? Hai, lu ni, pawong. Hai, hai. Na tom neukheun terima kasih keu mak. Bèk terima kasih meunan-meunan. Neuuraikan nah, nah. Geupeugah lam kitab Adabul Mufrad karya Imam Bukhari. Abu Hurairah watèe geuwoe rumoh meurumpok mak, geukheun mak, "Mak, makasih mak ka meulahé lôn mak beuh, makasih mak ka gandong lôn mak beuh, makasih mak ka papah lôn mak beuh, makasih mak ka peurayeuk lôn mak beuh, makasih mak ka sayang lôn mak beuh, makasih mak ka na tem peutimang lôn, sakét lôn mak beuh, ka na tem raèk lôn, tem raèk lôn." Geurinci baru dikheun mak. Na tau? Pat tau. Geutanyoe nyoe gob miyueb that. Teungoh tawoe, teungoh tawoe, tawoe ngon tapak. Na teuh, hom jak, jak woe rumoh. Ukuran hana jiôh, ukuran 25 meter. Ibu duek, duek, duek Honda. Watèe treun Honda, beurangkat, "Makasih, Bang." Ho! 25 meter peuduek lega. Watèe tatreun, "Makasih, Bang." Lam bangke mak tabe. Lam leumô mak tabe. Inoe tatoh ié, inoe muntah, inoe teungeut, inoe taéh. Lam ayôn, lam ayunan mak tabe, lam tingku mak tabe. Meuteun-teun geumè. Na tom neukheun, "Terima kasih mak ka neumè lôn tabe beuh." Hana. Ipeuduek ngon Honda, 25 meter. "Makasih, beuh." Aneuk. Kumpul. Na pikiran awak droe-droe, na phon dalam peugah. Pakon gob geuyue that? Pakon gob geuyue that? Na ngon sidroe bak kantô, nèk pakai baju miso, na miso pak ayah. Depan. Ha. Monas rada na ikli. Jak biyeu suak. Nai bayeue miseue limong goe. Ibayeue teh botol sidroe limong goe, limong goe. Watèe meurumpok ngon bang bayeue miseue ngon bayeue ie nyan. Watèe, "Makasih bang beuh." Nyan dak meurumpok jalan jek, dak peugah haba, "Ho bang, ho meujak meukarat ragoe ka habéh lé bak kamoe." Pakon lagèe nyan leumbut dak peugah haba, miseue limong goe pri, ie teh botol sidroe limong goe. Hai, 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 hai. Limong goe ibré ie, meuyuem that goe bak tanyoe. Tutu ma, tutu ma, dua thôn peunoh tajép. Padum na ie putéh nyang ka mak bré lam babah tanyoe. Padum na ie mirah, padum na ie ubat, padum na tutu. Darah mak lam tuboh tanyoe. Atoe nyoe atoe mak ngon yah, kulét nyoe kulét mak ngon yah, tuleueng nyoe dari mak ngon yah, urat 6606 urat, sejumlah ayat urat, urat mak ngon yah, lahé batén, kita hanya jelmaan, dua, ibu, bapak kita. Kenapa orang lain lebih berharga daripada ibu kita sendiri? Limong goe bagi teh botol sidroe. Makasih, Bang. Abang. Kak Mami tu. Nyan tutu mak lam tuboh, ka jeuet keu darah toh, hana yum mak dayah. Ubé raya haba. Padum na makanan ka mak bri nyoe, bubur Milna, ruti Milna, hana teupeu-teupeu tu. Ubé leumo kau. Nyang lôn keuneuk tanyong, pakon gob meuyum that bak tanyoe, iyah ngon mak nyang lôn tanyong, pakon hana yum nyan lôn keuneuk tanyong, pakon? Teuma muka apa lagi nyan, lôn pat na. Beungèh lôn. Mah, abu, raya-raya tu baju. Aku keceplosan ni. Rugoe. Orang dia pula rindu hak mak. Hana lé mak. Teungoh doa nyang di bawah hana lé ureueng syiek. Ayah habéh mulong lah buat tadi. Mak luar teuh likot. Teungoh na mak lôn woe di rumoh lôn cun jaroe mak lôn balek-balek, cun lôn balek. Jaroe mak di dalam leubeh beureukat berarti blah nyoe, ngon nyoe geumat Quran, ngon nyoe geumat boh tasbih, ngon nyoe geutalam ngon ureueng saleh, ngon nyoe geutanyoe khadam linto, ngon nyoe geupeubuet buet ngon nyoe. Ka hana mak, mak kurang nyoe. Nyoe tacum, nyoe tacum, dah nyoe takrimah, dah nyoe taaduban. Cum dua blah. Apa nai peugah lé ureueng hanjeuet cum, nyang peugah hanjeuet cum roh dan Wahabi. Cum. Cum dho mak, peugah lé Nabi toh nyang teuwoe rumoh cum dho mak, pak mantong piôh hon teuja mulia. Apa na, apa na, apa na cum dho mak tadi, mata boh muka apa na cum, bok ulèe apa na cum. Lôn duek, lôn cum teuk mak. Lôn duek baroe lôn peujak punggong, bèk tampi manyang punggong, bèk meuhi sijeuet keu mak, lôn cok dapat mak, lôn cum dapat aki mak. Titu. Lôn tuek piah, lôn peuduek ulèe lam leumo mak, lôn cok jaroe mak, lôn peuduek jaroe mak, lôn doa keu lôn mak meutuwah. Mak meudoa lôn keu amin tapi. Uroe nyoe teuingat, uroe nyoe hana apa-apa lé. Woe rumoh tameuneuk kama mak tameuneuk hana lé mak uroe nyoe. Meunyoe neukalon awak droe, aban na sosok ureueng ka berhasil uroe nyoe, meudoa mak. Doa gurèe, doa mak, hana laén. Meuheuet meujak umrah lom doa mak, mak lah awak tham jak doa mak. Di buleuen lheueh mak ngatok tham. Mak lah awak meureumpok Ustaz Abdul Somad. Doa mak. Doa lé mak, lôn jak meureumpok keu ngon nyang ngon Habib Muhammad At-Tadi di Aceh Timur meureumpok. Ini Allah Taala. Doa mak. Dan uroe nyoe watèe ka hana lé mak lôn jeuet rata bahwa beda watèe na mak ngon hana mak. Lagèe peugah lam hadis Nabi, nyoe teungoh na mak deungon mangat, tapi nyoe ka hana mak, payah ka hana droe. Boleh ibadat, boleh zikir, boleh geujok deungon Allah Taala. Tapi teungoh na mak, doa ureueng tuha ka lagèe doa Nabi keu mak, geujok saja. Lagèe Habib Umar peugah, setiap yang kau inginkan akan terwujud dengan doa yang keluar dari lidah ibumu. Teungoh na. Nyang teunak mak uroe nyoe, raya tu mak uroe nyoe preh. Aneuk ka tiep raya tu kai dua son, insya Allah. Barru aba'akum tabarru abna'ukum. Berbakti kepada anak ibu bapakmu, maka anak-anakmu akan berbakti kepadamu. Kama tudan, kama tudan, kama tudin tudan, sebagaimana kau membantu mengutangkan ke orang lain, kau juga akan diutangkan. Kama tukrim tukram, sebagaimana kau memuliakan, engkau akan dimuliakan. Kama tu'azzim tu'azzam, sebagaimana engkau mentakzimi, engkau akan ditakzimi. Lagèe tapeulaku gurèe chik dan lagèe nyang gurèe. Lam kitab Irsyadul Ibad, bab-bab takzim gurèe chik. Auhallah ila Musa. Allah geuwahyu bak Nabi Musa, "Ya Musa, wahai Musa, waqqir walidaika, santuni dua orang tuamu. Fa inna man waqqara walidaihi, siapa saja santun pada dua orang tuanya, Wahabtu lahu waladan yabirruhu, aku berikan anak untuk dia yang akan berbakti pada dia. Wa madattu lahu fi umrihi, aku panjangkan umurnya. Wa man aqqa walidayhi, siapa durhaka pada dua orang tuanya, qasartu lahu umrahu, aku pendekkan umurnya. Wa wahabtu lahu waladan ya'uqquhu, aku berikan anak yang siap mendurhakai dia juga. Anjing. Teungoh na peutimang. Na deungoe ya? Yoh mantong po ma ayah, peutimang sabe-sabe. Singoh ban ka hana lé, takeunang di dalam doa. Yoh mantong po ma ayah, peutimang sabe-sabe. Singoh ban ka hana lé, takeunang di dalam doa. Seudeh keubiet seudeh teurasa di dalam hati. Iséh keubiet iséh, singoh ban ka hana lé, singoh ban ka hana lé, singoh ban ka hana lé. Teungoh na sayang. Oh hana teungoh rindu. Oh rindu watée ka hana, yang paling menyakitkan adalah merindukan orang yang tak pernah kembali kepada kehidupan kita. Teungoh na sayang. Bana ka hana lé kiban cara, doakan. Nabi neuduek meusahabat. Nabi bak sahabat, "Ma min rajulin razaqahullahu malan." Laki-laki Allah berikan rezeki untuk dia. Orang akan diberi kaya oleh Allah. Summa barra walidayhi, dia bakti kepada orang tuanya dengan harta itu. Cok ubat keu mak, beri makanan keu mak, beri keu mak, pi haji, bawa umrah, ngon harta nyan timang mak. Illa kana ma'i fil jannah, maka dia akan bersamaku di syurga, kata Nabi. Na sahabat tanya, "Fa in lam yakul lahu walidani?" Teuma nyoe hana lé ureueng chik bandua, kiban Rasulullah, peue peulaku bumoe? Nyoe ata droe peugah mon na ureueng chik nyoe hana lé ho peue bumoe. Kheun Nabi, "Yatasaddaqu anhuma bi it'amit ta'am." Dia bisa bersedekah atas nama kedua orang tuanya dengan memberikan makanan. Dua boh goreng 10 boh jok keu aneuk yatim, niet pahala keu ureueng chik. Au bi qiraatil Quran, ataupun baca Quran, bu Quran taboh, niet pahala keu ureueng chik. Hanjeuet cit Quran, au bid doa, bacakan doa, "Allahummaghfir li dzunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Hanjeuet basa Arab, basa Aceh, neupeuampon dosa mak lôn, dosa yah lôn, tamong mak lôn syeuruga, neupeureueng mak lôn luwah kubu, yah lôn luwah kubu. Doa kebaikan untuk mereka. Nabi kheun bak ujong, "Fa in tarakaha," jika dia tinggalkan tiga perkara tadi, "faqad asa," sungguh dia telah maksiat pada orang tua. "Wa man asa faqad aqqa," siapa maksiat, dia telah durhaka pada orang tuanya. Rupa jih teumeureuka ngon ureueng chik ka watée udeb tok, meunyoe yah ngon mak ka maté hana teumeureuka, aneuk teumeureuka. Salah saboh penyebab putôh rezeki beuh lam kitab Mukhtar Ahadis, gara-gara aneuk ka tuwoe doa keu ureueng tuha. Hana deungoe lé, mana hana deungoe lé, beutôi. Mantap. Pakon orang. Hek. Aku yang beda tu kok kalian capek. Dah, bacut tu karo pi. Wan meubaca lé, deungoe dah tu. Hai guys. Simak senyum mak, satu, dua, tiga. Oke, mek krik dah. Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqatun laka. Senyummu untuk saudaramu itu sedekah. Ci sedekah lôn. Satu, dua, tiga. Ada memang dia. Macam tu, itu menteri. Karameh. Abu Dhabi. Oh, ada mak baca. Nyoe goh trok bak nyan lom. Bunoe teumasuk mulia Nabi Muhammad geupeulahé lé mak. Rot saboh teumpat terbuka di bawah tulang rusuk kiri, lé lahé teutôp teuma deungon sempurna tanpa sakét. Dan teumasuk mulia Nabi Muhammad buet meutuah. Watée beungoh lahé Nabi Muhammad geupeugah lam Barzanji, "Hadarahu ummuhu lailata maulidihi Asiyatu Maryamu fi niswati minal hadratil qudsiyah." Ketika Nabi Muhammad dilahirkan oleh ibunya pada pagi itu, hadir Siti Maryam, Siti Asia, serta sekelompok bidadari untuk menyambut kelahirannya. Beungoh Senin, tanggai 12 Rabiul Awal, Nabi Muhammad dilahirkan oleh bundanya. Watée lahé mak Nabi geubantu lé bidan, na bidan gampông nama geuh Bidan Asyifa, keu Asyifa. Dua droe teuh Allah kirém dari syurga, Siti Asiah dan Siti Maryam. Toh Siti Maryam abana mak Nabi Isa alaihissalam. Sidroe ureueng inong nyang tabi ibadat lam mihrab. Allah peutreun maidatan minas sama, geupeutreun talam dari syurga dan makanan. Tamong sidroe ureueng agam. Alah Yahya, alah Zakaria ka tuwoe bana. Geutanyong, "Pane makanan nyoe Maryam?" "Ata Allah bri dari syurga." Dum na taat kan. Dudoe Allah tiupkan dalam rahimnya sehingga hamil nyang keu Nabi Isa. Sehingga Nabi Isa na mak tapi hana ayah. Allah mak mampu. Allah ék geupeugah ureueng hana mak hana ayah, Nabi Adam. Allah ék geupeugah ureueng na ayah tok hana mak, Siti Hawa, Nabi Adam. Allah ék geupeugah ureueng beurokon na mak hana ayah, Nabi Isa. Ureueng ék geupeugah, Allah Taala ék geupeugah ureueng na mak na ayah, lagèe tanyoe. Nyoe kan na mak na ayah kan? Oh, dah na. Oh. Terbalik ke dok lagèe tanyoe. Muphom? Nyan Siti Maryam nyan jeuet keu bidan. Aneuk nyang keudua jeuet keu bidan Siti Asiah. Asiah nyan toh abana? Asiah nyan istri Fir'aun. Fir'aun laknatullah alaih. Fir'aun nyang geulantoe wal ta wal budu antuk nyan. Nyan inong nyan. Tapi bak pi Asiah inong Fir'aun, hantom pernah meuteumé sentuh, hantom pernah meuteumé mat meuteumé. Karena lam riwayat geupeugah watèe Fir'aun keuneuk peutoe droe bak Asiah, meunan geubuka pintoe, geubri rasa teungeut, watèe karab toe keunan teungeut ju, teungoh beungoh jih lama geupulang. Tapi watèe tu berjalan. Bak saboh riwayat watèe keuneuk peutoe bak Asiah, langsung Allah gantoe Asiah, geujak malaikat geupeunah Asiah, geugantoe ngon Iblih, geupeuhi Asiah. Jadi bang Fir'aun pungo nyan ngon nèk Iblih nyang dilalé. Hantom pernah meuteumé mat, nyan jeuet keu bidan mak Nabi, ureueng-ureueng mulia. Nabi watèe lahé lam keuadaan teuleugom, awak droe peuteuleugom, peuteuleugom, peuteuleugom. Hana deuh keumaluan Nabi bak bidan. Watèe keuneuk geurak lé Asiah ngon Maryam, han ék geurak, geukheun lé Aminah, "Cok sutra ijo tôp aneuk lôn, bèk deuh keumaluan aneuk lôn bak awak droe." Geutôp. Hana deuh mak. Ka lagèe aneuk miet, impé danong. Watèe ujeuen dapit dua boh tahun. Boh, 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 mah, boh, boh. Hana lé ngoli, ha? Bu, bu. Nabi watèe lahé kan, ha? Ulèe geuh nyan meutangoh watèe bak abah iteubiet kalimat mulia, "La ilaha illallah." Nabi watèe meutangoh watèe melambangkan bahwa beliau akan mendapatkan sya'nun azimun, kedudukan yang tinggi di masa depan. Jadi, syekh tu. Watèe lahé Nabi termasuk mulia Allah bri. Nabi Muhammad watèe lahé iteubiet wangi. Nabi lahé wangi, tanyoe lahé hanyi. Yo. Tanyoe labu-labu ngon darah. Nabi watèe lahé hana labu-labu ngon darah, gleh. Gleh. Wangi. Nabi watèe lahé memancarkan cahaya, wangi meusaboh kota Mekah, cahaya trok nanggroe Syam. Abdul Muthalib hana i rumoh watèe lahé nyan. Geujak sidroe ureueng nyang peugah, "Abdul Muthalib! Abdul Muthalib!" Oh, tu. Nyoe pat lôn nyan. Cucoe ka lahé, neuwoe ju gèt, woe ju. Tira geuwoe mak, eleh mak, tira geuwoe. Awak na tira kheun teh. Kadang taka geuwoe. Tira kan? Tira geuwoe meucom tu. Wangi that lom. Geuwoe ju. Dari jauh badan tu. Rumoh nyan tadi, adak hu panyang hana peungeuh lagèe nyan, tapi peungeuh that riôh. Tu peungeuh that rumoh. Geuwoe teuk makin toe makin brat wangi, makin toe makin brat cahaya. Watèe geudong bak babah pintoe, teucingan nyan. Rupa jih cahaya teubiet bak aneuk ban lahé nyan, wangi pih inan teubiet. Upah wangi. Geutamong dalam geukalon toe tahu lagak that Nabi Muhammad, sabab Abu Lahab hana lagèe na. Abu Lahab hana lagèe na. Lagak pih Nabi Muhammad. Muka Nabi leubeh lagak bak buleuen peuet blah. Sidroe sahabat Nabi bernama Ja'far, teungoh nyan, "Aku datang ke Madinah, aku lihat bulan purnama, na buleuen purnama, buleuen peunoh, buleuen peuet blah, lagak that. Kemudian aku memandang kepada wajah Rasulullah. Lôn kalon buleuen, lôn kalon wajah Nabi. Wallahi, demi Allah, wajah Nabi Muhammad lebih indah daripada bulan purnama. Leubeh lagak muka Nabi." Nyan lagak Nabi dia. Lagak ya Allah peutreun dari langèt u donya 100 boh. 50 boh geupeuduek bak Nabi Muhammad, 25 boh geupeuduek bak Nabi Yusuf. Toh lagak Nabi Muhammad ngon Nabi Yusuf? Oh, dia kena cakap tanggung jawab. Lagak 100 boh, 50 boh bak Nabi Muhammad, 25 boh bak Nabi Yusuf. Toh lagak Nabi Muhammad Nabi Yusuf? Apa na tuan? Teuma pakon cit viral lagak beurokon, Nabi Yusuf? 50 boh lagak nyang na bak Nabi Muhammad hana Allah buka hijab di donya. Tapi 50 boh nyang teungoh geubuka uroe kiamat, deungon makna Nabi watèe lam syeuruga leubeh lagak lam donya. Tan kira geubuka di donya 50 boh, Ureueng watèe kalon Nabi iti-iti até. Awak droe meunan kalon lé malam nyoe keuneuk iti-iti até. Nyan malu lôn. Amanah dua. Ata 25 boh teuk, ata leubeh nyan ho geuba. 50 Nabi Muhammad, 25 Nabi Yusuf. Ata leubeh 25 boh teuk geubagi untuk semua makhluk. Geuboh bak bungong, lagak bak bungong. Kana ureueng nyang watèe nyan, kana ureueng ilhak keu bungong jak. Cit brat bungong nyan. Wajah kan tajak di rumoh, po bungong trok teukeuk mana ni. Beutôi boh blek bungong. Na janda, janda beulang, na janda, janda bolong, tu nang ni. Janda nang bungong. Pakon ureueng bloe an reutôh limong ploh, an dua pakon? Karena bak bungong na lagak. Pane lagak nyan, ata 25 nyang geubagi keu bungong. Geupeuduek bak titim cendrawasih lagak, burung beo lagak. Keu nyoe, burung aak-aak nyan ka hana keunong, nyan ka lagak. Lagak bak bungong na geuboh bak eungkôt, na eungkôt lagak ikan mas kauli, ka lagak. Eungkôt cupang, ka lagak. 25 nyan geuboh bak manok, na manok lagak. Geuboh bak eungkôt, na eungkôt lagak. 25 nyan geuboh bak manusia. Nyang brat-brat geuboh, brat lagak. Lagèe hiap hana teumasok ureueng le geuboh. Nyan dia lagak kau cek mua. Nyang brat geuboh, brat lagak. Nyang bacut geuboh, bacut lagak. Ladôm ada keunan, gini cek hana keunan bacut. Alah teungoh dia dah bagi ureueng nyan. Bèk beungèh, ha. Hai, ureueng watèe geutanyoe meuson, ipike son jih lôn. Mon ka habéh tu. Hana lé moleh, ya. Tapi mak, nyoe bak abah nyan, bak abah nyan, bak agama. Putéh hitam, paneuk panyang, Aceh Raya, Aceh Selatan, awak Purokheung Sibreh, awak Lamintang, awak inong, awak agam, hana beda bak Allah Taala keucuali bak até. Innallaha la yanzuru ila suwarikum, Allah hana kalon bak muka. Wala ila amwalikum, Allah hana kalon bak harta. Innama yanzuru ila qulubikum wa ila a'malikum, tapi Allah kalon bak até dan buet tanyoe. Meunyoe buet gèt, até gèt, tanyoe paling mulia. Inna akramakum indallahi atqakum, orang paling mulia pada Allah orang yang paling baik hatinya. Nyang paling gleh até paling mulia. Nyoe até hana gleh, hana mulia nyoe. Muka klingklong, glowing. Tapi até lagèe èk leumo, rhah lé uji, hana leumo. Makanya dalam hadis pun Nabi peugah, "Inna fil jasad," sungguhnya dalam tubuh, mudghah, ada segumpal daging. "Idza salahat," meunyoe gèt segumpal daging nyan, "salaha jasadu kulluh," gèt mantong boh tubuh. "Wa idza fasadat," meunyoe brok segumpal daging nyan, "fasada jasadu kulluh," brok mantong boh tubuh. "Ala wa hiyal qalbu," segumpal daging itu adalah hati. Meunyoe gèt até seulamat, hana gèt até hana seulamat. "Yauma la yanfa'u malun wala banun," pada hari yang tak bermanfaat anak dan harta, "illa man atallahu biqalbin salim," kecuali mereka yang datang pada Allah dengan hati yang selamat. Hati boleh. Kena mulia. Nabi Muhammad mulia. Ateueh nama nyang na kaitan ngon Nabi Muhammad, mandum mulia. Cara lahé mulia. Nabi watèe lahé mulia. Allah muliakan dengan semulia-mulianya. Maka mak le that kelebihan Allah jok keu Nabi Muhammad. Mandum mulia dan nama na kaitan ngon Nabi Muhammad. Trok bak ôk Nabi mulia. Nabi watèe geujak umrah, watèe lheueh tawaf, watèe lheueh sa'i, watèe jak tahallul kruet ôk, watèe geujikô ôk Nabi, sahabat preh meureubot-reubot di ôk sapo. Ôk nyan tajok hai tu. Ôk Nabi meureubot-reubot. Tapi ôk nyan tajok hai tu. Abana tuan neupajoh timpha atau kaya jeuet, mangat that bana ka beureh. Teungoh-teungoh neupajoh timpha atau kaya, na ôk ureueng kaya dalam, na dah mangat. Keriting na ôk. Putéh lom. Neuteuh mangat? Ha. Ôk tanyoe, ôk Nabi mulia. Ôk Nabi tateuk han tutôp. Nyang mulia ôk Nabi. Nyang na trok ureueng dompet tanong geuba kaca saboh lam kaca na ôk peugah nyoe ôk Nabi Muhammad. Toh keuneuk kalon, toh keuneuk mak keuneuk com bayi 50 ribèe. Neulakèe teubiet, neulakèe teuk. Meunyoe neuteuk han tutôp, nyan ôk Nabi. Meunyoe neuteuk tutôp, nyan ôk ma jih nyan. Di pungut tanyoe. Muphom. Muphom, mak? Nyang keu lagèe nyan. Nyoe lôn peugah saboh teuk. Hal nyang paleng khèk bak tanyoe ata Nabi mulia. Èk tanyoe najis, iek tanyoe najis, darah tanyoe najis, tapi bak Nabi, darah Nabi, iek, èk Nabi suci. Baca kitab Kasyfatus Syajar karya Syekh Al-Bantani. Ubena fadalah-fadalah nyang teubiet bak Nabi, idong Nabi, ileue Nabi, darah Nabi, kotoran Nabi, atau ubeut tarai, bandum suci, hana najis. Nyang darah Nabi suci, mak. Nabi watée lheueh beukam geukheun bak sahabat, "Muawiyah, tulông tanoh darah tiat." Geuba likot. Watée ba likot, nyan keuh tanoh geujik, habéh geujik. Jak likot nyan Nabi, "Muawiyah, apa darah lôn?" "Ka lôn simpan bak teumpat nyang paleng aman." "Pat?" "Di sinoe." Peue kheun Nabi? "Muawiyah, neuraka hareuem ipajoh tuboh gata, karena darah gata ka meusaboh darah lôn." Dum darah meusaboh darah Nabi, hai pajoh neuraka. Dum dia. Nabi geujak bak saboh teumpat, sebagaimana dalam kitab Syama'il Rasul karya Imam Ibnu Katsir. Teungoh geujak hana mangat pruet, keuneuk qadha hajat. Bak kayèe manyang-manyang Nabi hana pat meuto untuk qadha hajat. Geukheun bak kayèe, "Hai bak kayèe, lôn keuneuk qadha hajat." Bak kayèe treun, sing igulong. Geuduek Nabi bak teungoh. Lheueh Nabi qadha hajat, ibeudôh rumoh bak kayèe. Bak teumpat Nabi duek nyan hana èk, hana ié. Neutoh ié èk beukasan tan wajéb taulan tapeucaya. Trok bak èk mulia. Nabi watèe qadha hajat nyan bumoe meureubot-reubot hajat Nabi. Rungkong-rungkong, beda ngon èk tanyoe. Nyang bumoe jih peugah haba watèe na beuneutoe èk keumpang bèk inoe lah ba. Hai tem jih, meugarak kali aku kalau èk kamu. Hai tu, hai tu, hai tu. Nabi meunanggueh bak teumpat nyan, gadôh ju na kotoran. Beda ngon èk tanyoe. Èk nyan lagèe èk ateueh pungo tu. Untuk èk ateueh pungo. Keunoe puri keunoe gelap. Rumoh sakét pruet hana mangat pruet, tapeudong dari keu ata, tatamong lam WC, tatu ija krueng tu ilu, meunan tagantung ija krueng lalu kolor, watèe meujak bu, ma ka nyang ubit raya. Ka nyang tagok ina. Nyang di. Mana kena? Tinggal lati, tek keh, dia bila yang kau. Jadi, ambung je. Yang dia bila. Waktu dia. Tu mak kalau pakai meja, watèe meujak teubiet, karena ureueng geurheng tu pintu. Tinggal lati. Nyoe teubiet pikir èk keh. Nyoe jadi teubiet pikir lego. Ma timang jak dah mana? Serba salah, nyan kan ada keumbah tu mana kamar tadi mati mah, tadi mati ya. Mati. Nah, dah hong tu tiram tu, bayar tiram. Untuk berapa menghilangkan jejak, bayar dulu lah, ya tiram. Cok ié tiram, oh, ban tatiram, di èk dua hari tamong, di udah ya, bang lu mantap lu. Tiram lé loi tamong itu, bang setengah tu bang. Nabi watèe lheueh geutoh èk, gadôh hana. Èk pungo, lheueh tatiram doh lam, keunan èk ateueh pungo, aduh. Ateueh nama nyang berkaitan ngon Nabi mulia, trok bak èk mulia. Mulia peugah. Nyoe bana peugah mulia beuh Nabi malam nyoe hana watèe. Leupah lé Nabi Muhammad. Beza hana. Maka digata bana ulang. Nabi Muhammad mulia watèe lahé. Nabi Muhammad mulia watèe lahé. Nabi Muhammad mulia watèe wafat. Nabi Muhammad mulia uroe akhirat. Segala sesuatu yang ada kaitannya dengan Nabi Muhammad, dia juga akan ikut mulia. Wahai saudaraku, wahai saudariku, jika ingin kalian menjadi orang mulia, mulia, mulia dan mulia, maka ikuti orang mulia, ikut syariat Nabi Muhammad. Salat, puasa, zakat, haji, ibadat, ikuti ibadah terkecil sampai yang terbesar. Jika kau ikut orang mulia, engkau akan mulia. Siapakah makhluk mulia itu? Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jika ingin menjadi orang mulia, menjadilah umat yang terbaik, maka engkau akan mulia fid dunia wa fil akhirah. Syarat mulia ikut Nabi Muhammad. Qul, katakan olehmu, "In kuntum tuhibbunallah," jika kalian cintai Allah, "fattabi'uni," ikuti aku, kata Nabi, "yuhbibkumullah," Allah pasti akan mencintai kalian. Allah buh dia. Meunyoe dia ikut Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ureueng syiek lôn, saudara-saudari ka berhadir malam nyoe, mungkin hana bana panyang lé. Nyoe kalon muka awak droe, kalahi, kahi, brokun, beulangong ka trép teumagu. Keuploh lé meusaboh lagèe nyoe. Dah na pihak rumah lé ko. Jadi nyoe hana lôn sambung lé mak tuah. Nyoe mantong hana lôn panyang lé, tapi biar mudah lé. Ka baca doa lé. Nyoe Imam Wahabi woe jih na buah nyoe. Seudeukah malam nyoe 2 juta 98 ribèe, nyoe teupo péng 8 ribèe ya. Tapi ka jijik aneuk peue. Ada 8 ribèe biji nyoe. Sabab Nabi peugah lam hadis, "La tahqiranna min ita'il qalil." Bèk meurasa khèk jok ata miet. Fa innal hirman minhu aqal. Oh hana tajok ata hana miet nyan leubeh miet bak ata nyang lom. Daripada buta geuh ju, juling, daripada putôh geuh geuh, geunteng. Kong timah nyang leubeh jok 8 ribèe tadi. Hambuka. Mak, rela. Nyoe nyang lam boh meunoe lakèe meu'ah lé, lé yue leupah di roh ada meunoe. Nyoe pat-pat na hana mangat lôn gabah makan na gata, boma bu karoh lôn grup ngon ureueng gok-gok panggong. Mah bu dia, ka tu'um game nyoe. Mak beuh, pat-pat hana mangat ayah mak lôn ka lôn meu'ah mak. Ibu-ibu song apa Nabi nah kampung lôn. Ayah-ayah ka ya. Dah na neupeuneuk lôn. Boma beuh, meunan cit awak droe na teulakon, na bapi deukeue kucing raya teutuh na beuputeun. Kau boma, nyoe teungoh alkoh haba na treun, baca doa cit lé. Semoga doa nyang baca nyoe beuterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, neupeuampon desya kamoe, ya Allah. Neupeuampon desya ureueng syik kamoe, ya Allah. Neupeuampon desya gurèe-gurèe kamoe, ya Allah. Neupeuampon desya ahli dayah kamoe nyoe, ya Allah. Neupeuampon desya ureueng bantu dayah kamoe nyoe, ya Allah. Neupeuampon desya keuluwarga kamoe, ya Allah. Neupeuampon desya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah. Neubri seulamat iman kamoe, ya Allah. Neubri seulamat iman ureueng syik kamoe, ya Allah. Neubri seulamat iman gurèe-gurèe kamoe, ya Allah. Neubri seulamat iman ahli dayah kamoe nyoe, ya Allah. Neubri seulamat iman keuluwarga kamoe, ya Allah. Neubri seulamat iman umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah. Neusayang keu kamoe, ya Allah, keu ureueng syik kamoe, ya Allah, keu gurèe-gurèe kamoe, ya Allah, keu keuluwarga kamoe, ya Allah, keu ahli dayah kamoe, ya Allah, keu ahli dayah kamoe, ya Allah, keu ureueng bantu dayah kamoe, ya Allah, keu ureueng cinta keu kamoe, ya Allah, neusayang cit keu ureueng benci keu kamoe, ya Allah, neusayang keu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah. Neujaga kamoe, ya Allah. Neujaga ureueng syik kamoe, ya Allah. Neujaga gurèe kamoe, ya Allah. Neujaga keuluwarga kamoe, ya Allah. Neujaga ahli dayah kamoe, ya Allah. Neujaga umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah. Neubri kamoe bandum beutroh tanoh suci Meukah, ya Allah. Beutroh kamoe ziarah bak makam Rasulullah di Madinah, ya Allah. Neubri kamoe bandum beutroh tanoh suci Meukah, ya Allah. Beutroh kamoe ziarah bak makam Rasulullah di Madinah, ya Allah. Neubri kamoe bandum beutroh tanoh suci Meukah, ya Allah. Beutroh kamoe ziarah bak makam Rasulullah di Madinah, ya Allah. Neubri kamoe basoe syeuruga Droen, ya Allah. Ureueng syik kamoe basoe syeuruga Droen, ya Allah. Gurèe-gurèe kamoe basoe syeuruga Droen, ya Allah. Keuluwarga kamoe basoe syeuruga Droen, ya Allah. Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam neubri basoe syeuruga Droen, ya Allah. Meunyoe nyang sakét lam kawan kamoe neupeupuléh, ya Allah. Nyang na hajat neupeutrok hajat, ya Allah. Nyang na utang neubri beurijang lunas utang, ya Allah. Nyang na cita-cita neubri beutrok cita-cita nyang gèt, ya Allah. Nyang goh na keureuja neubri beuna keureuja nyang hadi, ya Allah. Nyang goh na jodoh neubri beurijang trok jodoh, ya Allah. Nyang ka na jodoh neupeumudah jalan, ya Allah. Nyang ka na keuluwarga neubri aneuk saleh salehah, ya Allah. Nyang ka na keuluwarga neubri beumeutuwah donya akhirat, ya Allah. Bèk neupeupisah kamoe bak teumpat nyoe keucuali ka neutueng doa kamoe, ya Allah. Bèk neupeupisah kamoe bak teumpat nyoe keucuali ka neutueng kamoe keu hamba Droen, ya Allah. Bèk neupeupisah kamoe bak teumpat nyoe keucuali ka neuridha keu kamoe lahé ngon batén, rayeuk ngon ubit donya akhirat, ya Allah. Lagèe neutueng doa Nabi Muhammad meunan keuh beuneutueng doa kamoe, ya Allah. Lagèe neutueng doa Nabi Muhammad meunan keuh beuneutueng doa kamoe, ya Allah. Lagèe seulamat Nabi Muhammad meunan keuh neubri seulamat kamoe, ya Allah. Lagèe neupeutrok hajat Nabi Muhammad meunan keuh neupeutrok hajat kamoe, ya Allah. Lagèe neubri keubeurkahan keu Nabi Muhammad meunan keuh neubri keubeurkahan keu kamoe bandum, ya Allah. Neubri beuleumoh até aneuk kamoe, ya Allah. Neubri beuleumoh até aneuk kamoe, ya Allah. Neubri beuleumoh até aneuk kamoe, ya Allah. Beuseumatéh keu Droen, ya Allah. Beuseumatéh keu Rasulullah, ya Allah. Beuseumatéh keu kamoe ureueng syik, ya Allah. Beuseumatéh keu gurèe dan para alim ulama, ya Allah. Neubeujeuet keuturonan kamoe alim alimah, ya Allah. Neubeujeuet keuturonan kamoe keu saleh salehah, ya Allah. Neubeujeuet aneuk kamoe keu keu alim ulama nyan, ya Allah. Neupeujeuet aneuk kamoe keu aneuk nyang beubangga Rasulullah, ya Allah. Neupeujeuet aneuk kamoe keu aneuk nyang takwa keu Droen, ya Allah. Neupeujeuet keu aneuk kamoe aneuk nyang ba kamoe lam syeuruga Droen, ya Allah. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Baca sama-sama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. Kita baca salawat sama-sama. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وصحبه أجمعين. Reucik mandum, mak ayah bunda poma mandum, bapak hana mangat até na salah lôn tuan, lakèe meu'ah beurayeuk that. Ka peumeu'ah mandum ayah mak. Alhamdulillah, mudah-mudahan lagi Allah peusapat dan nyoe malam nyoe pada tempat nyoe. Meunoe keu teungoh Allah peusapat dalam syurga dengan tanpa hisab bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Semoga bermanfaat. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وصحبه أجمعين.